gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. E saumalu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Lisoti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao a mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Siufofoga matagofie, ia, o le Tusitala Band ma le tatou pese amata na a so o se taimi ou te tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, pei o le tatou pese amata lava lea ou te faatalofa atu ai i lo outou paia Samoa i so o se tafa. O fea lava le se vaipanoa o lenei kelope ma lenei lalolagi o lo o e nopiai ai ma mafuta mai ai. I le tala faauto ai o tatou tagata ia i so o se mea o lenei lalolagi, i so o se atunuu, ua tele ina taape lo tatou atunuu. E i ai lava i latou ua agai i lea atunuu ma lea atunuu ona o sailiga manuia. Ua migrate atoa le aiga. Nisi foi o lo o feagai ma mea o fonotaga faale-Malo, faale-Ekalesia. Nisi foi o fanau feagai ma aoaoga, mafua ai ona tuua aiga, ia, ma le laueleele o Samoa, e pele i so o se Samoa, ia, a ua mafai lava ona agai atu ona o siitiaga o le soifuaga ma le ola, ia aemaise foi le tulaga tau aoaoina. Ia, o i ai foi la lenei vaega o le tautua ma le auaunaga Samoa, ia, e le mafai lava ona ou alu ese ma le amataga e, ioe, e pei o lea e laugatasia atoa i ai ia lenei auaunaga mai lona amataga. Manatua foi o le tausaga lona 7 lenei, tausaga lona 7 lenei talu ona tau afuafua maia ia le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. O lona tausaga la lenei o le 2004 nei, atoa i ai le 7 tausaga, 2024, atoa i ai ia le 7 tausaga talu ona faavaeina lenei alaleo faasalalau, ia ma amata loa ona tautua atu aua lau fita faafofoga. Ia, e ui foi lava la ina feagai ma i ai foi taimi e oo mai ai taimi le lelei, ioe, o lea ma te faafesagai tonu lava ma le ata o si alii faifeau na ma galulue mai le amataga, taumafaiga o pepa o lenei mo mea o legal documents o lenei alaleo, ioe, le susuga ia Sepulona Tanuvasa, lea e faasaga mai o lona ata tele ma e le galo lea uo. O se uo pele ia, ia te au i le tau afuafua maiga o lenei tautua ma lenei auaunaga. 7 years now. Rest in peace, my brother. Ioe, manuia lau. A o i ai le vaega lea o le tautua ma le auaunaga, ia, tau lava ina ou faatalofa atu, Samoa i lau faafofogaaga. Po o fea lava le mea o lo o e lagona ai la matou tauvalaau a o la matou taufono, e le lagona maualuga lava le lagona, ia i ai se aoga, ioe, pe toatasi, toalua, toatolu e faalogologo mai, lava lena ma totoe. Ioe, e le tulia foi i ni 100, 3, 4, 5 i latou e faalogologo, a ia maua se mea aoga, ua lava lena ma totoe i le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. Ioe, e faaauau sau faatalofa, ia pe a maea ia le tatou, ona tatou ave le faapolo ma le faasagi o le viiga o le Atua. Usi mai lau faafofoga, taina atu se pese e amata ai le tatou auaunaga o lenei aso. Ioe lo matou Alii, tau a o lau fetalai mai e manuia ai mea matou te faia. Viia oe e tusa o lau tausiga le mavae i lo matou ola, mai ai le taeao seia matou aulia lenei itu o le aso, ituaso. Faafetai tele i lau tausiga i lo matou ola, e te le tuulafoai i matou. O a manaoga o le loto e te faatino, Tama e. A o le tatalo lava, e manino lava lo matou o ese soo ma auala, Tama e faamagalo i matou. A o le valaau i le Agaga Paia o lau fesoasoani, o lo matou fesoasoani, le Alii e, auina maia, tautoaluaina le auaunaga o le a faia nei. Faamanaina, faagaganaina, ia faapoto ia le tagata vaivai ma le valea. O le tatalo tamae, tatou ma lau afio i lenei aso. Iu ai le auaunaga, viia oe i mea ua mafai ona o matou faia. Faamagalo i matou uma le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, o nisi na o viiga o le Atua, ia e pei ona outou faafogafoga mai, o le Ekalesia a Iesu i Fagatogo, pei uma le Ekalesia Pouesi, i lalo o le taitaiga a le tamaitai foi lea sa i ai i lena vaitaimi o ai foi le igoa, Flo Went, lea ou te tau manatua. Ia, i vaitaimi foi lele, pei o tasi lea aufaipese na amata ituaiga style lea, ituaiga mea ia o le sau faatasi ma drums. Aua foi e le i masani ai foi tatou i ia ituaiga, ae pei tasi lea aufaipese na latou amata le ituaiga, le a foi, ituaiga style lea. Ioe, e pao mai kempalau, sau so o se ituaiga ki foi lele. O le tamaitai la lea, tasi lea tamaitai ou te le iloa po o soifua lava, o Flo Went, mai le Ekalesia lea, ma le Ekalesia Pouesi i totonu o le afioaga o Fagatogo, Amerika Samoa. Ia, avea ia lou leo faatauvaa, ioe, o la outou auauna masani o Tuilaepa, faafetai Lio Sua. E matou te faatalofa atu ai, Samoa i lau faafofogaaga, po o fea lava o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai. Ia, tau ia ina ia avea sou faatauvaa, faaleoina ai ia le faafetai tele a le siufofoga o le taeao fou ma le tatou polokalame masani e fasa le vale, a i ai le taimi e sao ai. E le mafai ona sese lena tala, e le mafai ona sese lena upu. A o lea ua le Aso Gafua lenei, o ananafi ia o faatoa mavae atu ia le aso paia o le Alii. A manatua o le tau lava lena a tatou tagata kerisiano i le Aso Sa. Pei e masani lava isi e tau o le Sapati. Leai, o le Aso Toonai lava ia o le Aso Toonai o le Sapati a le Atua, e feagai ma kalena a le au Iutaia i le igoa a Shabbat, lea ou te talanoa atu ai. A tatou o loa i le uiga o le Sapati, ia pei ona, a o le Aso Sa lava ia, o le aso paia o le Alii. O ananafi la, ia, lea faatoa sa tutulai ai lana aufaigaluega totofi, ia, i so o se fatafaitaulaga, i so o se pulelaa. O le faamoemoe maualuga, lafo le upega o le talalelei. Lafo le upega o le talalelei, ia, o le mea o lo o tulimatai ia maua ni i'a, maua ni i'a, o le a faatalaleia ia le motu o tagata. E aofia ai oe ma au ma tatou uma. A o le aso la i le Aso Gafua, e pei e masani lava ona faapea o le aso malolo o le aufaigaluega. Ioe, o le aso lenei e pei o lea e manatu lava le toatele ma le afuaga mai o le Ekalesia i lo tatou atunuu, e i ai le mafaufauga foi lele o le faifeau lava ia e galue i aso uma o le vaiaso. Aemaise la tapenaga faale-mafaufau o le tapenaina o le upu a le Atua. Ia, ou te le iloa po o sao tele lena upu po o, ia aua o nisi foi ua faalagolago i le poto masani faatoa tapena i le Aso Toonai. O isi e tapena i le Aso Faraile na o le weekend e tapena ai. A o le tagata ia o dedicate le ola i le feau ma le galuega, vaiaso atoa. Lea la e i ai le ituaiga mea lea, o le Aso Gafua, o le aso malolo o le aufaigaluega feagai ma le vaiaso atoa. sa feagai ai ma ana tapenaga faale-mafaufau, ia, o lana vaai faale-aulotu, o ana asiasiga i totonu o le nuu, po o le a le taimi o le asiasiga, pe asiasi aso uma, ia o lana galuega i ona tuafale, o lana galuega i sana faatoaga. Manatua foi mea nei o faifeau, a o loa i nuu, e i ai lava, e i ai lava fanua, e i ai lava fanua faapitoa e foai e le nuu e galue ai le faifeau. Ia, ou te le o iloa i aso nei, a o aso ia e faifeau i so o se nuu, galulue ia. E i ai lana solofanua, e i ai le fanua e galue ai, o le fanua i, pei la o le matou nuu e i ai le fanua faipopo, e i ai le fanua i le talaloa, na o le faatoaga maumaga lava le mea e talafeagai. Ia, ae i ai foi la isi fanua ua ave e le nuu, ia, mo le faifeau. O lona uiga, o le faifeau, lea ou te talanoa i faifeau ua leva, a ma faifeau i aso nei. Ioe. Ia, aemaise foi la faifeau i fafo nei. I mea na ou vaai au i ai i faifeau sa galue i lou taimi o lou ola, o lena. Fai o le galulue i uta i le talaloa, o asiasiga e savali, ioe, savavali, ia aua la nuu le tetele, ia na o si ana faamalu lava foi lele. A o nai loomatutua ma nai toeaiina, ia e tama la ia e i ai le mea foi lele e fou nei mo mea wallet, e fou purse a tina. Ia o nai toeaiina ma nai loomatutua i na aso, o le kama o faapoga, o le kama o faapoga, faapona le ie, nonoa i le pito o le ie, ia pe sulu i lalo o le fala, nai siliva, aua e seasea maua nai tupe pepa i nai na aso. Ioe. E pei la o le vaai lea a le aumatutua, faapolopolo nai seleni ia, i afe atu ia le faafeagaiga. Sa ou vaai ma ou te molimauina i lou foi taimi talavou, vala laisini ma nei aso, ioe, i le aufaigaluega ua ola mai nei i lenei vaitaimi. Ioe. Nisi ta te vaai i ai ma le faanoanoa tele. Ioe. Peitai, ia, e mafai ona tatou faapea o suiga o le olaga, ae le mafai, le mafai, ioe, ona o tatou faapea e leai, o le mea manino lava, a o nei foi tagata, ai faatoa vaai lea, lea foi na tatou vaai i o tatou matua o matua, matua o tatou matua o tatou matua, ia e le ni tagata iloga i mea o faleaoga, a o tagata e ese le malolosi o faatuatua o nei tagata. Ioe. Ia, e ne i faasagasaga mai foi nisi o le aufaigaluega i lau polokalame, ae aoga le challenge, o le lui foi lea mo i latou, aemaise lenei vaitaimi, i lenei vaitau foi i le aufaigaluega. E ala ona ou talanoa i le mea lea, ona o le aso, o le aso lea e faapea e atofa mo le aso malolo o le aufaigaluega. Ia, ae i ai lava la isi, manatua, o nai faifeau i aso ia, pe laitiiti le nuu, pe se nuu tele, pe se nuu okaoka se nuu, pe se nuu uitiuitia se nuu, e le mafai ona alu ese le faifeau ma lana aoga Aso Sa ma lana autalavou. Pe toatolu lava aiga o le nuu, e fai le aoga Aso Sa, fai le autalavou. Ioe. A o a ma isi mea a tatou i fafo nei, ioe, ia lea lava ua tatou vaai i ai, lea ua tatou molimauina, leai se mea. Faafefea ona tupu ma lauolaola le feau faale-Atua i totonu, ioe, o aiga. Ia aemaise ai o lenei atunuu, ia, e faapena, e valavala mea e nonofo ai tagata. Ae le faapea la e savavali, e o i taavale. Toa e tago lava e fua atu i ai ma le tatou atunuu i Samoa, leai e talafeagai lelei lava, e talafeagai lelei lava. Po o le a le tele o le nuu i aso ia, o isi tagata ou te matauina isi tagata o le matou nuu, masalo pe toe afa itula po o le toe itula foi, ta le lotu afiafi, ona e vaai lea ua sau alu age le solo, solo o aiga tumamao, Pe o matou e latalata i le falesa toe toe 10 lava minute faatoa oso atu i le falesa. A o nai aiga foi ia e tuaoi mai isi nuu, e savavali mai po o le isi afa itula i le mutinitini o le la. E feoloolo la le taeao, e feoloolo le taeao e savavali mai o la e malu le taeao. Aua o le matou nuu, ou te le o iloa i le taimi nei po o faatau po o faaauau le mea lea. O le logo muamua lava pei e tau mai tagata ua logo ua tatau ona tapena, ua tao uma faapusa ma tapena tagata e o i le lotu. A o le logo lona lua la, mataulia foi lea ou te fai atu, o le logo lena e mamao le mea e nofo ai le matou faifeau, le fale o le faifeau, ia ma le falesa. E ta loa le logo lena, amata loa ona savali mai le faifeau. Ioe, savali mai le faifeau e ulufale loa i le falesa, nofo loa le a foi le faafeagaiga i lona nofoaga o le Pule Laa, faatoa uma loa i ina. E fua foi la i tagata lotu, ioe, e uma loa le logo lona lua, ia iloa e tagata lotu, e le o toe mamao la. Afai la e te mafaufau mai i tua lava i tua, le pitonu i tua, ae faalogo mai loa ua uma le logo lena, ia nofo loa i le fale aua le lotu. Ioe, aua e te oo mai i le falesa, fai o lou afu, matuai e afu, ia ae toe te sau, masalo e te taunuu mai ua uma le lotu. O fua na o le mamao i na aso, ae savavali lava tagata. Ia e feoloolo o nei aso, talagi lava o le falesa ae oso i le taavale. Ioe, e pei o na ituaiga mea fou o lo o i ai. Faatalofa atu i le tatou tautua ma le auaunaga. Lau siufofoga o le taeao fou ia te oe Samoa. Mai lava i le lauao sinasina o tuaa o tama ma tina matutua. O ulugalii talavou, ioe, tama ma tina talavou, seia paia lava, ioe, ia le lauusiusi ma le lauolaola, ioe, o le tupulaga fou i lenei vaitaimi. Ia seia paia lava se tama ma se teine, se pepe fou, se pepe meamea faatoa fanau mai. E aafia uma i le faatalofa a lau siufofoga o le taeao fou, matou te faapea atu, talofa, talofa, talofa lava. Ia, auaunaga masani, lau siufofoga o le taeao fou, ia e faatalofa atu Samoa ia te oe i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga. Ia, e faapea foi ona ou faatalofa atu ma ou faapea atu, Samoa, a o ia te oe taimi faanoanoa ma taimi ma ni toatuga o le ola, faamaise atu i le tatou auaunaga. O ai foi nisi o lo o faataotolia i tulaga foi ia o le ua taufao le mai ma le magalo i le soifua ma le ola, ia, na o le Atua e maua ai le taimi e ofo ai i tatou, ioe, i faiga matalasi a lo tatou Atua. Tatou te faamoemoe i le mafutaina o lou soifua ma lou ola ma i tatou uma, e mafai ai ona toe maua se toafilemu, ioe, i e o lo o feagai ma gasegase o le tino, ia, ma ua i ai foi tatou i le tulaga foi lea ua faitau aso. Ae na ona faapea lava o upu ma tala, na o le Atua na te faia vavega i le soifua ma le ola. A ua faapea foi ua leai se togafiti ua pai mai lava le valaau, faamaise le Atua. Taina atu le pese lea. Tatou te tau fai faamafanafana atu ai, e tatou te femulumuluai, ioe, e te faamafanafana mai, faamafanafana atu, a o le tumutumuga o ia mea uma, na o le Atua e tatou te mafanafana ai. Moni o le faamafanafanaga, usi mai lau faafofoga, pese taina mo i tatou, momoli atu ai alofaaga ma faamaisega le siufofoga o le taeao fou. Le Alii e le Atua. siufoga matagofie o le alii o Tui, Eti Tauolepini. Pei ona outou faafofoga mai i ai, ia, i le avatu ai e fai ma faamaisega, ia, ma alofaaga o le tatou tautua i lenei vaega o le aso. Ou te manatua ai foi, ia, o le afioga i le alii tiakono, ia, o lenei pulega, le afioga ia Muliagatele Tiasa Sione Levao, lea na maliu mai Samoa, ia, ua taunuu mai lona sa i inei, ia, o le weekend nei, ia, toe sauniga. O le aso Faraile, ia, o le family service, faatinoina lava i totonu o le malumalu o lo o galulue ai ma le faletua i lo la tofi tiakono i le malumalu o le Ekalesia EFKS i totonu o le ai o Kamatone, ioe, o le nuu o Compton, ia, i le mea o lo o galulue ai le susuga i le faifeau ia Pausa Thompson ma le faletua ia Melin. Ia, o le aso Toonai ma le aso Faraile, le aso Faraile le family service, ia, a o le aso Toonai, ia, o le lotu tele lena, ia, ma faatino ai loa ia toe sauniga ma toe vaega, ia ma tuuina atu ai loa lona tino maliu i le lona nofoaga po o lona oliolisaga tumau. Ia, ona faapena foi lea ona faatinoina faaaloaloga ma tulaga faapena a aiga, ia ma taumavae atu ai i aiga Tagimaiala, ia ma i latou foi e faimalaga mai i nisi o setete, ia ona e le mafai ona tatou o ese ma nei mea. Ioe, o le tatou faimalaga solo, ia pe a oo mai i taimi faapenei o le soifua ma le ola. Ia mo i latou uma o aiga, o uo ma paaga, ia a le afioga i le tiakono ia Muliagatele Tiasa Sione Levao, ia, toe faamaise atu le Atua i le faletua ia Tautino ma le nofo alo, aemaise foi le susuga i le feagaiga, ia o lo o feagai ma lea soifua faaleagaga, ia o le afioga i le tiakono. Ia, e le mafai lava, o mea lava ia o le soifua ma le ola. Tatou lava ia, ioe, lea foi ta te nofo ma faasalalau atu ia le maliu foi o si, ae po o ai la na faasalalauina sota maliu, se taimi foi o le a ta tuua ai le lalolagi nei. Ioe, pei e faapena uiga o le soifuaga, o le natura o le ola, lea e te soifua ma ou ola ai. Ioe, tatou te o e molimau le oti o le isi tagata, ma lo tatou iloa, e i ai foi le taimi tatou te piilima ai ma moini ifo o tatou mata, ae o atu foi isi e fai o tatou molimau. A tasi lava lena le mea. Lea e faalogologo mai lou toalua, ou te manao lava ou te fai i ai, ou te manao e te faia sou molimau ola. E le o se tala tauane lau tala lea e fai atu. Ioe. Fai sau molimau ola, a o lea ou te ola. Ioe. Pei ua tatou masani ai i ia mea, e masani. O lona faaletonu o nei mea, e leai se se molimau, fai ni mea o ni negative o se tagata ua taoto mai. A o le tagata ua taoto mai, oka e fau foi faaletonu. A o uiga ia o le soifua ma le ola, e pei e talitali lumafale a tatou upu ma tala. Tatou te faamatala i vaega lelei, ioe, ae matua lilo lava i lalo ia tulaga faaletonu, tulaga faaletonu foi e mafua ai ona, ae le mafai ona tatou, e faapena lava le uiga o le olaga. Ioe. Ae ta te naunau lava i se mea faapena, aua e mafai ona ia te ita, aua e mafai lava ona toe fai atu i se o le a faia lata molimau, ioe, toe vaai nai isi mea na e toe faasao mai mea na ta molimau. Ae a taoto loa ua ta le iloa se mea, ia, e le iloga la le suiga. E i ai uiga o le soifua ma le ola, e aoga foi ona tatou malamalama i ai. Ioe. E i ai le mea o le, e tai pei la o le mea foi lea o lo tatou atamamai e faitau uiga o le isi tagata. Ioe. Ae e galo ia i tatou, Ona o tatou vaai ifo i tatou i o tatou. A e vaai nei i luga o upega tafailagi i le taimi nei, fau ma soloi. Fiafia tele tatou e tusi le lima. A o lona poga la, a sau e faatino feau ma galuega ia e fai e le isi tagata, na te le mafaia. Ioe. Ae fiafia tele la e tusi le lima ma taumafai e faaleaga le tagata i ni galuega lelei ua fai e lea tagata. Ioe. Ma le uiga leaga lea o le soifua tatou uma. O lea ou te talanoa atu, including myself. General lau talanoa. E le o mafai ona ou taua se suafa. A o le uiga foi, le tele o le isi mea matautia lava o le ola, e i ai lava le tagata e te ita i ai. Po o a faiga a le tagata, e alu loa e leai se taimi e te, ioe. Le mea tonu lava na alai ona ou talitonu au ia, o le faamagalo lava ia, o le faamagalo o le mea faale-Atua. E moomia foi la e le Atua ona tatou faaaogaina le vaega lea o le natura o le Atua. Ae vaai la lea la ou tago e faalautele atu le mea lea. Mea na alai ona talanoa tagata fai mai o le faamagalo ma faagalo. Lea ou te fai atu ia outou, leai se tagata soifua, even yourself, e le mafai ona e faatinoina. Aisea? Leaga foi o le mea lena lea ou te fai atu ai, le eseesega lena o le natura o le Atua ma le natura o oe ma au. O taua, na faia e le natu, i le Atua, i lona natura faale-Atua. O le a? Ia, o lena. Ae a ta saili la i le mea lea ou te fai atu o le faamagalo ma faagalo, se i aumai la, e faafefea ona e faatinoina le mea lea? Faafefea ona e faatinoina le mea lea o le faagalo ma faamagalo? E te fiu e sue le Tusi Paia. E te fiu e sue le Tusi Paia. E te maua le Tusi Paia, ae na o le Atua. E na o le Atua e faapena lana faamagalo. E faamagalo ma galo loa. Ia. Na o le Atua e faapena lana faamagalo. O oe ma au, ta te faamagalo, ae le galo. Ioe. O i tonu la, ae vaai nei i feeseeseaiga a le Palemene lea i le taimi nei. O i ina lea e tupu ai le faaletonu lea. O le a? Leai se mea e tau o se faamagalo ma faagalo. Aisea? Leaga e le se, e mafai loa e tagata ona fai le mea lea, ua tatou laa i luga o le natura o le Atua. O le a le natura o le Atua? God is love. E na o le Atua e mafai ona fai le mea lena. Faamagalo ma faamagalo. O tatou, e le mafai na galo. Ioe. Mea na, a vaai, a tatou vaai nei i luga i feeseeseaiga, lea la 5 tausaga, e le galo ia Tuilaepa lona toilalopopo. E oo mai lona oti, e le galo, ma e leai se faamagalo e tupu mai. La a vae la Tuilaepa o le 5 tausaga ma oe ma au, 50 tausaga, lea ua 63 tausaga, a ou faamatala atu nei ia te oe mea na tupu i lou olaga i lou 10 tausaga, ma le sasaga o au e faiaoga i aso ia. Ioe. E oo foi tagata na matuai fai mea leaga ia te ita. E le galo sole, faafefea na galo? Ae vaai la i le taua o si mea sia. Faatoa galo lava ia tatou ina ua ia i tatou le natura lea o le Atua. O le a? O le moni o le alofa. Tatou te alolofa loa, ia vaai lea tatou te manatua mea. E le mafai ona galo Samoa e aua tatou te pepelo faapea. E le galo ia i tatou mea a isi tagata na fai ia oe ma au. Ioe. Ae ina ua iloa e oe ma au le mea e tau o le alofa, tatou te manatua, key word o le ita. Tatou te manatua mea, ae tatou te le toe inaina ai, tatou te le toe feita ai. Mea la na a e vaai ia Tuilaepa i le taimi nei, ma taitai o le tatou Malo, lea e pei e fetuiai lava faapena e oo lava i le taimi nei. Aisea? E mafua i le mea lea. Aua la ne i toe sau se isi, nofo nofo sau se isi fai mai, e se o au lava ia, e once au te faamagalo ia, galo uma. Soia le kalapelo. A fai mai nei la, fai mai nei, galo au fai atu, o e manatua foi ia lua fusuaga ma, a. Au fai nei, fai mai, e te iloa oe. O le taimi lava na ou alu ai i le alii, ua ou le toe, ua ou fiu e toe tau mafaufau, matuai galo ia te au ia. Vaai la i le sese o le mea. O le upu e fetaui, ioe, e le galo na mea, le galo. Ae ua talofa i uta, ua leai sota toe ita i ai i si alii, ua leai sota toe ita i ai i si tamaitai. E le sao la le mea lena. E le sao le mea. O le faamaoniga o le mea lea, lea ua tatou vaai i taitai o le tatou Malo. O le a le mea lea e i ai? O luga lava. E tausinio lava i luga. E leai se isi palasi i lalo. O luga lava, o le a le upu? Saili i lalo Malo. Ae a? E le o lalo. It's up here. Aisea? Mea la lea. Mea lea lea na tatou fai atu. Aua tatou te toe saunoa faapena, faamagalo. O le faamagalo a ia? Mea e tau o le real faamagalo, o le mea faale-Atua. Ioe. Ioe. A o oe ma au, tatou te moomia le natura lea faale-Atua e mafai ai ona galo ia i tatou mea na fai e le isi tagata ia i tatou. Tatou te manatua pea, but will never, ever, ioe, e toe ita ai ma e tuatamai ai. Vaai la i le matagofie o le mea. O le saoga tonu lena mea tau, ioe, o lona uiga, tatou te faamagalo, ae talu ai ona ua ia i tatou le alofa faale-Atua, tatou te le toe feita ai. E fiu le isi tagata e taumafai e fai, a o lau kama foi, a o lau teine foi, a o lau kama foi, a ma, ma, a. E pau lava la tala fai, e, ua uma, ua uma foi na aso. A, uma foi na aso e, ioe. Le uiga tonu lena o le mea. A, ae soia tatou te omai ma taulagi le tagata ua maualuga lona soifua faamagalo. Ia, ma faapea ai, a e matamata, o le faataitaiga, o le faataitaiga lelei ia o le tatou faigamalo i le taimi lenei. Ioe. O le mea lea e i ai, e uma atu sia mea, ke iloa, na uma loa le 2021 i le faiga palota, ou manatu loa, ua uma foi lou toe talanoa i nei mea, a, peitai, sole, sau alu atu ma le 22, alu atu ma le 23, lea ua 24, ae leai se tau, e leai se faaitiitia. Na o mea, na o le, na o le faateleina, na o le, ioe, o le, o le, o le, o le faatumatila o le ola fetuiai. Ioe. A o fea e amata mai isi mea a tatou? E amata mai luga. Ioe. Ua foi e le mafai na vaai nei i le ata lea, a, vaai, tilotilo na fai lea i ou lima, faapea uiga o le soifua fetuiai, o luga lava e tuli i ai. Ae a na alu atu le isi palasi i lalo le isi, e le tusameme faapea i luga, e leai se mea e finau i ai. E palasi, taimi foi lena e palasi ai. A ua le faapena. E tau fai feaei lava. E tau fai feaei lava. Ioe. Ae a fai atu la e palasi le isi i lalo, e le mafai. E le mafai. Aisea? Na le sao loa lea o le natura lea ou te pese soo atu ai. Ioe. Leaga o le natura feaei lea o tatou. Ioe. E sao pe sese. E le mafai ona sese le tala lea e fai atu. Ioe. E vaai foi nei mea o aulotu. Valu, fia nei tausaga talu ona taunuu le talalelei i Samoa. Se i fai anga se math, se i faamolemole lava, tulai mai, se i toese mai le 1830 i le 1024, fia tausaga? 100, 190 ma tupu. Ua. Talu ona taunuu le talalelei i lo tatou 194. Talu ona taunuu ma faatalale tagata o lo tatou atunuu. Ioe. O le uiga la o lau talanoa i mea ia, e le mafai ona faapea ua faatalaleia tatou i le talalelei a le Atua, na tatou o ese ai lea ma le natura, leaga o le nature lea o tatou na faia ai e le Atua. E fai mai le tala e faia tatou i le image, o le image o le Atua, but not. Ioe, e le o faapea mai o tatou o isi Atua. E faia i tatou e foliga i le Atua. Ae le faia i tatou i e amio e pei e amio. O le nature la na aumai tatou i le lalolagi nei, e tuu le saolotoga ia te oe ma au, tatou te faia ai mea e foliga i le na faia i tatou. Ioe. Aua tatou te talanoa loa faapea tatou o pei tatou o isi atua, na le make sense loa laia lea o le natura o le Atua ma le nature o le tagata soifua. Ioe. Ae lelei le tatou faimalaga. Mea na ou te ata ai tele i mea ia, mea lea ou te ata ai tele i vesiga ia, ou te ata fai mai isi, o afea ea e maua ai le Talitonu mai, e mea foi la lena e ala ai ona ou ata i le mea o le aisa lea e tulai mai i le tatou atunuu. Samoa e le toe alu ese. E le toe alu ese le aisa ma Samoa. Ioe. Leaga a saili o ai? O luga o tagata iloga, o tagata e tele tupe. O le aisa ia e le faia e ni tagata e leai ni tupe. Ioe. E fai la e le auaga e tele tupe, na ave lea i le au leai ni tupe. E o foi le au leai ni tupe, e sue ai ni a latou tupe. Ua faauta la i le mea lea lea ou te fai atu ai. E le sese le tala lea ou te fai atu. O i latou, whoever can afford to buy the ingredients, ma latou e lelei connections i tagata e avatu ai ingredients, they have materials e mafai ona fausia ai le mea lea. O galuega la tagata ia e tele tupe ma tagata iloga, e fai e latou, na o le e faaaoga le au leai ni tupe, e omai e o e sell le mea lea in order for you to have money. Ua malamalama la i le mea lea e fai atu ai. E le, pe fai mai o oe e tele, ae te iloa loa e 5,000 lau tupe e maua i nai pepa ila laiti e tasi pe lua. O ai la, who will say no to this? Ioe. E faatupe le tagata e tele tupe, na ave le tagata e leai sana tupe, e alu le tagata na e leai sana tupe ma faatau atu. Ioe, na sau lea aumai le tupe a le tagata, ae maua sana tupe. Ae ona o le mea e le tele, e le laitiiti le tupe e maua ai, le uiga lena o lau tala lea e fai atu, o le nature o le soifuaga ma le ola, e le toe alu ese le mea lea ma Samoa. E le toe alu ese ma Samoa. Ioe. Na tatou laiti mai lava o tau kape lenei mea o le maliuaga. Na tatou laiti mai lava o tau kape lenei mea o le maliuaga. Ioe. Ou taste foi au ia i le marijuana. E le ou te le pepe loa lau faafofogaaga. Na ou taste le marijuana o lea ou te aoga. Ioe. Ia, ua taai foi, ua ta alu foi i kāiga foi ia tamaiti foi ia mo le mea o le kaipovi, mushrooms. Ioe. Pau lava na mea na oo i ai lau iloa, na ou pai ai. E le, ou te le, na ou, ua ou ula i le marijuana. Ae ou te le i faapea na ou ula loa ou, ioe, ou faapea loa lea o au o le tagata ai marijuana, leai. But na ou pai i ai, ou pai i ai. Faapena foi la le mea lea o le aisa. Ae vaai na tupu mai lava, ta faalogo o alu le rate a leoleo, alu le rate a leoleo, o atu ma le mau faatoaga. Ah. Ia alu atu nei se truck a leoleo, o tagi mo ni mea, ae tou te iloa. Solomua i leoleo le o ma ave lau laau ia i tua. Toe o lava leoleo toe ulaula i tua. Moni lau tala ua ou faamaonia i au o leoleo i lou vaitaimi. Faafefea la na mate mea ia? Ioe. Te iloa pei lava o lau tautua na amata ai ona ou pesepese atu i le mea lea. O le a? Tatau ona fai ni drug test a leoleo. O lea ou te talitonu o au lava le tautua muamua lava na amata atua le mea o le pese i le mea lea. Aisea? Fai e fasasi mea ae i ai taimi e sao ai. Ia, e fasasi mea ae i ai le taimi e sao ai. Ioe. O lena. E le mafai, le mafai ona... A, a, a tatou vaai foi la i, i, i vevesiga lea e faapea le tatou atunuu, e, o afea ea la uma ai nei vesiga? A, lea ou te fai atu ia te outou, e le uma, e le uma. Aisea? E mafai foi ona ta faapea, it's all about motivation. O le uiga tonu lava lea o le mea o le Itu Agai, e na te motivate ina le itu o lou itumalo. Peitai, ua le faapena. Ua matua muliga i lalo le mea o le motivation, a ua matua le iloa pe faapefea ona faamatala. E manatua foi Samoa na ou talanoa atu foi i lau polokalame talu ai, i le vevesi o le vevesi o tagata. Lea foi na fesiligia ai au e le alii o Pulotu i le ma interview. Ioe. I le faamavae ai o le sui faipule o Falealupo ma ona tofi, tofi faa-Palemene. Ioe. Na omai loa lea o le vaega lea, taumafai e tulituli aupu le fair and unfairness. Faafofoga lelei lava. Omai loa le vaega ia pei la o Pulotu lea na tuia au fesili. Po o fea o taoto ai le fairness? Ioe. O fea o taoto ai le mea o le loyalty? Pei o le mea lea e manaia lou talatalanoa e amata lau talanoa i le mo le mea o le nature, God's nature. Ma lou natura, ma lou natura. Lea la, silasila totoa foi i ai Samoa. O le mafuaaga e lea na taumafai le auvaega ia mai e lagalaga mea ia, ma omai ai faapea, vaai le excuse, e faaaoga le mea e tau o le a? Taxpayers money. Lea na ala ai ona ou fai atu, ioe, e moni, a ia outou manatua, e le o tagata uma o i ai i le mea lea o le a? Pay tax. Not everyone. Ioe, a faafogafoga mai foi oe le tei nei i le atunuu lenei o Samoa, lea o le a toeaina loomatutua e le i pai faatasi, e le i i ai le igoa i totonu o le tax a le atunuu lenei. E sao pe sese lau tala lea e fai atu. Faafogafoga mai foi oe nei Niu Sila, e faapena. Mea na leaga lea la ua omai nei aumai le upu faapea o lea ua omai e tatau ona faamavae le toeaina lea ma le Vaega Faaupufai ona e unfair, e unfair, faafofoga lelei, e unfair i taxpayer, i le au vaega, le au totogi lafoga. E omai e saili excuses. Na omai loa le faapea, ioe, ona ou fai atu, o le a le mea e fai mai, mo le, leaga o lea e totogi le faipule, o lea ua mai le 5, 6 masina, o le a lau feau i ai i le mea lena? O le a le feau a au i le mea lena? E pule le faipule pe ave sana, ioe, leaga ua uma ona, e le i faapea na alu le faipule e alu i le palota ma le mafaufau e sau e mai within 5, 6 months. That's stupid. Ioe. E leai se isi e alu e alu e alu i le palota faipule ma lona mafaufauga e sau e mai i totonu within po o le a lava le umi o le taimi lea, ae faalagolago e totogi pea. Ioe. Ma le isi lena mea, pei tasi lea mea e pei e faifai lava pei e pei e mapu i ai le tatou sai. O le a? Se o tupe a le atunuu. A o lea ou te fai atu, o isi tagata faitio ia e faitio nei i luga o mea ia, a tautatala mai nei i luga o upega tafailagi, pei lava o le tagata o lea e pay sana tax. Ioe. Pei lava o le tagata o lea, o isi tagata nei i Amerika o lea ou te tautino atu. Ioe. I'm a proud person i le atunuu nei. Aisea? Tele lou sao ia Amerika. Since I got here, ke iloa. I arrived here in America, but I work in the very next week under somebody's social security. E ala. Ah, e, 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 o lea. Le a le mea e ai oe. No. Aua. Ioe. Leaga e pei o lea e tau, a le lau tala lea. Na ou taunuu loa i inei, vaiaso, lou vaiaso lona lua. Ioe. And I'm proud of it. Aisea? Fai mai si ou uso na ou taunuu mai ai, vaai, O le atunuu lenei, e atoa loa le masina o e nofonofo i le fale, sili loa toe foi i Samoa. Ioe. Ioe. So o ina lava na ou faigaluega mai seia oo ina maua au numera faigaluega, ioe, po o le 3 i le 4 masina, ia na ou alu loa lea toe faigaluega faasao le siata mea na ou faigaluega mai ai. Ioe. E ala, e matagofie la tatala pe leai. Ioe. Faigaluega seia oo ina faigaluega two jobs. Ioe, ina ua aumai lau fanau i inei mai Samoa, ona ou tilotilo lea i vaega uma ia. Ioe. E le faigofie, e le faigofie. Ae a agiagi mai nei le au Samoa ia i Samoa fai mai, o lea matou te tataa i fafo. Ioe. Na o lo ka fia ta lava o se gutu le mea e sosoo. E nofo i Samoa e leai se aoga, e le aoga mai i sau e, ioe, a o lea e fai atu. Matou, e aoga ia Niu Sila, aoga ia Ausetalia, toe aoga ia Amerika, toe sili atu foi le aoga ia outou. Ae na o le tou faamamaga lava le mea na e fai. Oe lea e te faamaga i luga i i, leai ma se galuega, no tax, leai se galuega, ioe. E sao pe sese? Ia lena. Ia lena. Oi, lea ua ou 63. E la ka penga la ka, la ka retirement. Ea, ea. Vai le taua o le mea. And that's for life. Ia. Leai le, e pala tele sole. Ioe. Leaga e ala ona ou fai atu faapea, oka se aulotoleaga. Oka se aulotovale. A o le mea la tau o le le faigaluega talu ona ola mai le lalolagi lenei. Ioe. Mea e tau o le le faigaluega, le palapala le api, le tusi o le tax a lenei atunuu. Ioe. Ah. Se i ou faitau atu lava le novel lea ua ou vaai atu i luga i i. Paepae ulupoo ma tietie o se tala faanoanoa na tulai mai i le Aso Gafua i Aukilani i le maliliu ai o ni alo Samoa e toatolu i se faalavelave tau taavale i le State Highway State Highway 1 i Aukilani i le pitonuu o Ramarama. O nei alo o Samoa e toatolu ua maua faamatalaga na tapena e toe taliu i Samoa le faigamalaga i le maea ai o le taimi sa galulue ai i galuega faavaitaimi i Niu Sila nei. Ae paga lea, ua le tau lau o le faamoemoe, o le pa o le pau o se loli fetoai ai loa ma le taavale le mafuaaga na maliliu ai alo o Samoa e toatolu. Talofa e sole. Na uma faafuasei o latou soifua ananafi. Wow. Talofa e sole. Na faamaonia mai e le Matagaluega o Leoleo i le aoauli nei. Na tulai mai lenei faalavelave i le 2 pimo i le aoauli a o malaga mai ai nei alo o Samoa mai le Bay of Plenty e agai atu i Aukilani e tapena ai le toe malaga atu ai i Samoa. Ia faamaise atu le agaga o le Atua i aiga faanoanoa ma le faavauvau ona o le toesea ai o nei alo o Samoa i le mafutaga ona o le malaga a le maliu ma le oti. Rest in love to these Samoan victims. Credit to Samoa Capital Radio, Wellington, New Zealand. Ia, ai o le alaleo lea na faasalalauina. Paepae Ulupoo, faafetai tele. Na ou iloa lava, e le i muta le maliliu o le tatou atunuu i mea nei. Aisea? Samoa, a e faafofoga mai i lau tala lea o le a fai atu i le taimi lenei, tutusa lelei lava le tapa tautali o lo tatou atunuu, a o alu, alo lana manu Samoa i taaloga. Leai se eseesega o le mea lena ma le tapatautali o le talanoaina i aso uma i le Palemene o Samoa, le faimalaga o le atunuu e, ioe. E saili manuia ma galulue ana tama fanau, e le gata o tupe e tausi ai le aiga o le tagata lava ia, ae o le remittance, e tatou te faitauina under o le remittance, o le tupe e fai atu i totonu o le tatou atunuu. Ioe. A le mea lena. Leaga o le, e le tei, tei, nofo, maua le upu a le atunuu o le tapa tautali. Ioe. A tago nei la e vaevae le upu, ia e mafai ona tatou tilotilo i ai i lona taua. Ah. Mo lo tatou talanoaina o mea, ma tatou taumafai ia ae o lo o alofaiva nisi. Ioe. Pe moi a ua alu atu ai ma tagata solitulafono, agai atu ma tagata solitulafono, mulimuli ane o la ua i Niu Sila po o la i Ausetalia, ae sueega, e le tatau ona alu ese ma Samoa. Ia na toe talanoa lea i ai, talanoa lea i ai. E talanoa tagata toatasi, talanoa faalapotopotoga, talanoa le au inu ava, talanoa i ekalesia. E oo lava i le Palemene, o talanoaina mataupu ia. A o lea ua oso, ua alu, ua galulue tagata. Ioe, e mafai ona tatou vaai i ai faapena. O le talanoaina soo o nei mea, talanoa soo, talanoa soo, o le a le mea ua le tuai ona fai se vaifofo o nei mea? Ioe. Ae la uma ea le ola o tagata na maliliu mai nei mea. Lea ua silia, ua uma, ua ou talitonu lava, ua lata i le 30 tagata. Le taimi mulimuli na ou iloa ai 22 latou maliliu. Le a mo tuai na fai se vaifofo ia mea. E aumā ia tupe. E aumā tupe e ave faafeilafi ai aiga mea pena. Tou te iloa, o le atunuu a le, o lea ou te talanoa atu i le mea sa ou te galue ai. Oka le malosi o le mea lea o le safety. Safety oka le malosi. O le faamoemoe o kamupani suauu nei, e faitau miliona e alu costs one life. Mea na lea malosi, le malosi o tonu. Vaai galuega ia. Toeitiiti lava atoa, toeitiiti lava atoa le isi aso e le i sainia se pemita e le mafai ona e faia se galuega. Pe se galuega na alu atu lava sei le mea i fafo po o le a le mea e fai, fai. E le mafai ona faatinoina unless e fai uma lava le survey a i latou e sainia le pemita. Le taua ia, o le faataua ia. E faapena uma la le mea lea, le tulai mai i le tatou atunuu. Le a le mea ua na o le vavao, vavao, o le mea ua tuai ona fai se fofo o mea ia. A ua tuu loa, tuu loa vegisi, se vaai le mau ola ua maimau. 23, 24, 25 lives. O le a le tala a tatou? Pe faapea foi le tatou tala e alu alu lava galo le tagata maliu. Ioe. Ae i lalo o le mea lea ou te talanoa atu ai, i lalo o le mea lea o le tapa tautali. Leaga o le talanoaina, talanoaina soo, talanoaina soo luga o le Palemene, so o se mea e te oso atu ai talanoaina le mea lea. O le a? Tapa tautali. Leai ma se eseesega ma le tatou manu Samoa lea. Ioe. Faatoa fai ae le World Cup, a faatoa sue, sue tupe le, ioe. O a paupau na fai i le 4 tausaga? A o i le mea lea. O ou matamata ananei ma lou faanoanoa tele sole. I le a? I le faailogaina o le 100 tausaga o le lakapi Samoa. I'm so sad, sole. Tailo ni matamata nisi, but o lau matamata, A o le fesili ai, faatoa uma atu lava na faailoga le 100 tausaga o Avele. Everyone was excited. Excitement was up in the air. Every person. Ioe. Tusa pe le i aoga isi tagata i Avele, ae na vaai atu i le tausaga o aiga. Sosoo mai ma le 100 tausaga o Malisi, it's the same thing. Celebration le ao, celebration le po, sorry. Oso aku i lea mea, celebrate, celebrate, celebrate. Tumu le eleele fou. Ah. Sau le marching oka. Lau fofoga fiafia tagata uma. Soo mai lea, soo mai lea, oka ni solo. A lea a kaulagi mai nei kou manu Samoa fai mai o le lakapi e i oi mata. O le a le mea na vaaia nei? Ua. O le a le faailoga lea e tau mai a tatou Samoa i le mea lea? O le a le faailoga lea e faamatala e toe vaai, e tilotilo i foliga, ioe, o le ao mamalu o le Malo lena i luga i o. Saofai mai ai ma le Sui Palemia. Saofai, tilotilo la i ke tago e matau le dress code. O ai le tagata lea na alu atu ma lana dress code e na te e na te respectinga le event lea e fai. Na o le faifeau lava. Na o le faifeau lava. Tuilaepa, Ao o le Malo, le Sui Palemia, o le isi Minisita, o le isi ma le Peresetene ma i latou uma. Le i ai le Palemia leaga o lea sa la e malaga pei uma o la e i Tonga le Palemia i le taimi nei. Ae ana i ai foi le Palemia, e saofai foi i i le o lenei. O le uiga o lau tala, talofa i nai tama, a, sa valivali mai lava le isi aualii pei o la e o e faipopo. Ioe. Leai ma se, e oo foi i tagata ia na latou, ioe, toe lae ma le camera pei uma se a foi le a le igoa o le, le drone, lea na te sau i luga, a. Tua leai ni tagata sole. A o Samoa lau tala, lea e pepese, lea e pepese ia vaega ia le HRPP ma fai mai ua fuli le atunuu, ua fuli le atunuu. E talanoa loa le aualii i le tala lea, latou te faaaogaina le upu atunuu. Ke iloa, ua ta le iloa po o le a lata faalogo. E foliga mai o upu ma tala, latou te faaaogaina le upu atunuu. Aua e tau loa le atunuu, ioe, e le faapea latou te faaaogaina le majority o tagata, ia po o se toaitiiti o tagata. Pau lava le upu latou o le atunuu. Ua tele upu ma tala e fai i le mea lea o le fuli o tagata. Le a le ata lea ua tatou vaai i? Na uma atu palota laiti, manatua foi palota laiti na uma. Fuli uma le atunuu ma itumalo ia, lea ua uma i i. Ia palota e tolu na i ai, Siumu, Fagaloa ma Faleata 4. Ae masalosalo lava loto i le, ioe, i le liliu o le atunuu. Uma atu na mea, a lea e masalosalo loto. Mea mulimuli la lea, ea, e le i au talitonuina e oe lea e lagolagoina le HRPP ma oe lea Tuilaepa. E te le i talitonuina lava ua mumusu le atunuu ia te oe. E te le i au talitonu i lena mea. Mea mulimuli lea, o le a? O le lakapi e Samoa. O tagata latou te sapori, o toatele o tagata la i totonu, e le lagolagoina lau, lau susuga Tuilaepa ma lau HRPP. E ala na, na turn up i le mea lea, o tagata taaalo. A o le ata lea, e faamatala atu ai ia te oe Tuilaepa, ua leva ona tatau ona e alu ese. O le ata lea, nei. O le ata manino o le faamatala atu ai, Ioe. Ua uma atu faiga palota laiti, ae tou te suesue auala lava, suesue auala lava. Fai mai e leai e a ma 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 ma. Lea la ua tatou omai i le lakapi Samoa, o le a le ata lea e te vaai ai? O le ata o le inoino o Samoa i lau taitaiga. Lea ua faamatala i le lakapi Samoa. Tou matamata i le solo analeila. Ae aua le faatoa uma atu lava Avele ma Malisi. Oka le taupati o tagata. Pe na aoga i le Malisi pe leai, na tatou vaaia tumutumu ai. Pe na aoga i Avele pe leai, ae na tatou vaaia le tumu, muliga sisigafua. Ioe. Ae foi o le lakapi, le fai mai o le i o i mata o le tagata Samoa lana au lakapi, ua a nei? Soli. E le i, e le i au, e le i au manino lava lau susuga Tuilaepa. Ua fia mea fai. Ua fia savavali ese sui faipule mai ia te oe. E fai mai e oe fai palota. O fai latou palota. Ea, mamao i sini le va o faipule ma tagata e tulua. O le a le ata e faamatala atu ia te oe? A o ai itumalo ia? O itumalo na lagolagoina le FAST po o oe? O itumalo na lagolago ia te oe. O le a la le isi ata e faamatala atu? Ua tau ina pepe gutu e tau soo atu ia te oe le mea ua tupu. Ioe. Ua tatau na, o le palota lea o lo o lumanai nei Tuilaepa, o lau polokalame, fasa le vale. E sao. Lea la la tau fai atu le vale ia te oe. E te le toe sogi ia fai oe ma taitai o le atunuu. Se tau faaleaga lau tala lea e fai atu. No. I'm just telling straight to your face. Ua tatau na tuu, ua tatau na tuu le polokiki a Samoa. Tuu i nisi. Ioe. Leave it to the new bloods. Ua uma le taimi o tatou. Ioe. E le i faamatala le lakapi Samoa ma le celebration na fai nei. Ae faitau i tagata lakapi o le atunuu. E le na o i latou na making le Manu Samoa. Anybody can play rugby. Aisea, that's 100 years celebration. La le vaaiga lea na vaai ai nei. Na faatumulia le taulaga. Na faatumulia luma o le... Ai ua makamumuli ngai tama taaalo. Ah. E oo foi ia au sole. Ua kilokilo ma lou faanoanoa faapea, sole o fea la o i ai le respect o le lakapi fai mai o le lakapi a Samoa. Oh my goodness. Pe na e Manu Samoa pe le e le o le faamoemoe na, e le o le celebration nei o former Manu Samoans o Manu Samoa. Taimi nei. E le o le faamoemoe na o le aso nei. Everyone from 100, from 1924 pe a o feola nisi. E le kulia na e fai oe ma tagata tuai o le Manu Samoa. Leai, so o se tagata pe na e lakapi i le polopulu, pe na e lakapi i le ale polo, polo lapokopokopo, po o le polo ai, po o le polo ai na lakapi ai. Ia po o lau lava polo. Na, e faapena, o le celebration lenei e faamanatu ai le taunuu atu o le lakapi i le atunuu. Tuilaepa o le a lau vaavaai i ai? Ae celebrate tonu i lou taimi e fai oe ma Taitaifono o le lakapi a le atunuu. O le a sau silasila i ai? O le a sau vaavaai faale-tagata soifua i ai? Ua mataga. O le ata lena e tau atu ia te oe, Tuilaepa, alofa mai. Ua tatau ona e alu ese. O le ata lea e faamanino ai ma tautino atu ia te oe, ua tatau ona e alu ese. E te le toe alu i se palota a le atunuu. Ioe. Ae o le a le mea e ala ai ona e musu e te alu ese ma le faigamalo? O le a le mea e ala ai ona e musu e te alu ese ma le lakapi? O a ni mea o i tua o nei mea e afua ai ona e faapea? Lelei lou fai atu sao ia, lou fai atu sao ia te oe. Leaga e maimau fua lou fai ia, ia, ia Limoni. O le taimi lava e, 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 te, e te malolo ai, le toe iloa loa ma Limoni i luga i i. Toe maimau fua la lou taimi talanoa ia Limoni e le se, is not, e le, he is not a main character o le ata lea tatou te talanoa i ai. You, Tuilaepa, you need to move. Ioe. O oe o le tagata ua tatau ona e faamavae. Le ata lea i le aso po o le a lava le taimi na fai ai le, le parade lea, oka o kae se mataga sole. Le mea na look forward i ai tagata uma lakapi atonu e tumu oso, tumu atu nai lo Avele, tumu atu nai lo, lo le Malisi. Ua a le mea na tatou vaai ai? Mataga. Aisea? Le lagolagoina e Samoa lau susuga Tuilaepa. That was the only reason why. E le o koe lagolagoina oe e Samoa. Vaai le suega tupe lea na uma atu nei. Leai sau tupe na avatua. A o au o le tagata lagolago. Tele foi lau foai i le Manu Samoa. Ioe. O le ata, tasi le ata. O lea ou te fai atu, a na sue e le Malo, le, ana, ana o se radiothon na fai e le atunuu, e le Malo o Samoa. Lea ou te fai atu ia te oe, ana fai foi e le FAST alone, e savali le 2 miliona or even more than 2 millions. E i ai se isi e talitonuina lau tala lea e fai atu? Ioe. Tuilaepa ma le HRPP, laitiiti tele le tupe na tou saelia. Fa'i o le laitiiti o le tupe ae cancel ma le tua. Le a la le isi ata e faamatala ia te oe ma au ma tatou uma? O ai lea tau faavalea i nei mea? Ioe. Vaai, vaai mai le, o lea, lea ou te tautala sao atu lava, te talanoa sao atu, ou te le faaleaga lau Afioga i le sui usufono. Ma e leai sau mea e maua i le faaleaga fua o se tagata. Ou te le tau faaleaga, I'm a straight shooter. Ioe. E ese le mea tau o le tau faaleaga, ese le mea o le tautala sao. Ua iloa foi mo le matua alofa e ote. O upu la ia o le ote ou te fai atu ai. Ioe. Tuu. Tuu loa. Faamavae mai ma le lakapi a le atunuu. Outou uma na i totonu, ma nai au uo na i totonu, tulou. O i fafo na toe omai ai le i totonu. Faamama tulaga o le toe omai le i totonu. Leaga e le, lea ou te fai atu, na toalaiti lava na i totonu o le pulega. A oo ina fetuu outou e le atunuu, ia lea e fai atu le tala. Ma e le kulia ina fetuu. Ioe. E talanoa pea, talanoa pea, talanoa pea tagata Samoa i le tou leaga ma le puleaina o taaloga a le atunuu. Leai lava se isi mea, o le ata faataitai lea ua tatou vaai i ai. Ioe, o le a le ata faataitai? Leaga le parade, leaga le turnout, leaga mea uma. Ou te le iloa po o ai le tagata lea na tautala, lea na faia le tala, le lapoa lea na pei e MC. E i ai le tala a le alii na fai o lea ou te taumafai e... Ou te le iloa le igoa o le alii. Manaia le sauniga a le susuga i le faafeagaiga sa feagai ma le... Manaia foi le tautalaga a le Sui Palemia. Ioe. Ae na ou faatalitali lava pe ono tulai ae le Taitaifono e fai sana tala. Ioe. Ou te le iloa pe i ai se isi video na pue ai sana tautalaga. A o le video lea na ou matamata ai, e le i i ai sana tautalaga na faia. E wonder lou mafaufau, pe aisea na le, le fai sana tala. Po o le mea o silafia e Tuilaepa, 99% o Samoa le fiafia uma i lana leadership lakapi as a Prime Minister, Matua le toe fia faalogologo ai se tagata Samoa. Seivagana na followers. O le mea la ou te fai atu, o ana followers ia i le leitio, leitio ia e lagolagoina. Lea e omai fai mai o le atunuu faapea ma faapea. Listen to me right now. Faalogo mai, faalogo mai pu o kou kaliga. Ioe. Faalogo mai pu o kou kaliga. E le i lava mea ia e faamatala atu ia outou. E le o toe i ai nisi o le atunuu e lagolagoina outou. E le o lava mea ia. E keke ane lava fela e le o toe i ai nisi e lagolagoina le parade nei. Po o le a le aso na fai ai le parade. O le a la le mea e faamatala atu ia outou? Ua. Ou fai atu foi laia, aua le fosia i le maso le mea. Ma aua tou te omai faasese le faalogo o tagata ua fuli i tagata i le atunuu. Na tou pepese ai lena mea. Lea fai atu le suegatupe, na o le 100,000 le mea na maua ai. O le a la le isi tala e faamatala atu ia outou? Lea foi la ua toe fai le parade i le aso, po o le a le aso na fai ai le parade, o le a le tou makamaka? Na o mea makaga. Ia. Ia, ala atu lea saofai mai luga faake e ku mai le manava i tagata o le atunuu. Ioe. Te manao ai se isi na te faamatalaga mai ia te au le alii lea na MC i le, ioe. Ma leaga i ai tala a le alii na ou faalogologo lea i ai. A i ai se isi na te faamatala mai ia te au faamolemole. Tasi lea tagata, ioe, na ou matauina lelei, na ou matauina lelei o lana tautala, o mea, ioe. O ai, i se isi e mafai ona Fea, e i ai se tagata o ona taua mai le tagata lea na MC i le mea nei? Ia, se i ou iloa lelei lona suafa. Ioe, le lapoa lea, le lapoa mea luga e tau i lalo i vae ka vaai atu i vae sole, oka ni vae sole. Afai o tagata ia i totonu o le iuni, ou te fia iloa, o le a le mea a nei tagata o lo o fai i totonu o le pulega. Ioe. O si au uo lea na teutupe i totonu lea le o Seumanu lena, e sao la. Nau June, nau Jan, nau June, nau, o lena, o le sao lena. Ioe. Lau susuga lea na MC, ioe, o oe le isi tagata ua tatau ona e alu ese. Talu Mose e sao, ia. Tagata la lea o le GM i le HPU, right? High Performance Unit. Tagata lea. Ae leaga e i ai au uo e sili atu lo latou iloa, lea la na fai mai tonu lava la i le tagata lea. Ioe. Vaai i lau susuga lea na MC, faalogo o lou igoa, ou te sau mai foi i Savaii. Ioe. Ou te sau, a o lea ou te vaai atu i lou suafa matai, o oe foi la o le Savaii. E mafai foi la ona ou tilotilo i le mea lea, o le seumanu, ma tamaiti o le, e mafai foi la ona tatou vaai ai, pe a faapea e sao le tala lea ou te faalogo, o tamaiti mai i le na tetee, tetee i le mea lea toafa lea na tuli. E mafai foi la ona tatou tilotilo i ai i mea ia, sootaga ia o mea ia. O le tagata o le nuu lea i totonu o mea ia. Ioe. Te iloa e i ai lava le mafaufauga foi o polokalame a mea nei o fomai. So o se tagata lava i totonu o mea tau taaloga, e le fiti loa lou tino, e le fiti foi lou mafaufau. Ioe. A o le popolega foi lena nei mea o Ekalesia palagi, taua ia le palagi o le mea o le health. Taua ia o le palagi o le health o ana faifeau. Ioe. Pena foi la le mea lea. Leaga o lea sau ai ou taliga, le lē talafeagai o le tagata lapoa la lea. Na faamatala lelei mai se isi ia te au i luga e maualuga. Ioe. Uo lelei ma paaga. O le position o le HPU, le general manager o le vaega lea, po o le a lava le tau e tau ai, pe CEO, pe GM, po o le a lava a. Ioe. E le agavaa i ai le susugaga lea. Na ou fai atu lea i lau uo, o le a le tagata? Se accountant? Po o se a se... Ou te le iloa. Ou te le iloa foi pe na faapefea ona nofo i i le mea lea. Ae tilotilo la i le lapoa o le tagata. Tu mai i ina le lapoa, faate tu mai le manava o le isi lapoa i le isi kona. Ioe. E vaai i le lapopoa o tagata o lo o faia nei le iuni a le tatou atunuu. Tagata fit, tagata e tatau ona saofafai i le mea lea. Leaga e fit loa le tino o le tagata, e fit foi, e soifua maloloina foi le mafaufau. Ioe. Ia, vaai lea la, lea ua ou fai atu sao lava, lea ua ou fai atu sao lava. Lea ua ou fai atu sao lava i lau polokalame i le aso. Ua ou faanoanoa i le parade na fai. Ae aua la, o le tausaga o parades. Ioe. O le tausaga o le 100 tausaga, celebrations. Amata mai ia e Avele, sosoo mai ma Malisi, sosoo mai ma le lakapi Samoa e aofia ai Vaiala, aofia ai Apia, Apia, Apia. O le a le tatou vaaiga lautele i ai? Talofa e sole. O le mea e mulimuli ai lau tala, Tuilaepa, o upu o le alofa lea e fai atu ai ia te oe. O upu alofa moni ia ia te oe. Le pulega, le alii lea, o ai le igoa o le alii? Fale o Mavaega Vincent. Ma le alii lea na MC nei. Ma oe lea Papalii Samileota, Namulau'ulu Samileota. O lau fautuaga ia te outou, ma le loto maualalo, o e malolo. O e malolo. Ua tetele tupe ia e totogi ai outou, ae oti le lakapi a le tatou atunuu. Na ua outou vaavaai i ai. E tau le saili po o fea o i ai le agaga o le atunuu. Na ua outou tilotilo i ai. E le i sagisagi atu. Na ou matamata nanei e savavali fua nai tama, pei ua mama e savavali. Aisea? Leai ma nisi. Leai se excitement. Le a le tatou tilotilo ia Avele, kiga le timuga o le aso na fai ai. Avele ea sau ia tao. Ea. Kiga le timu o le mea. Manaia le lauga a le Tamaitai Palemia, manaia le lauga a le faifeau. Ioe. Same thing today. Manaia le faamalosi a le faifeau, manaia le lauga a le Sui Palemia, ae tuu mai le camera i lalo, oki faasoloatoa le mea. Ioe. Le a le ata le faamatala mai Samoa. O le upu lata mai ia Tuilaepa ma outou, o ese loa. O le upu lata mai ia lena. O a nisi excuses, le toe moomia outou i luga i ina. Ioe. Ke ofo le tou le mama, lea na faamatala i le mea lea i le aso. A faapea o nei na tupu ai, o lena. Ua lava lena faleaoga e tau atu ia outou, ua leva ona tatau ona outou o ese. Tuu le lakapi a le atunuu. Tafio lae. Ia e oo atu i le isi 100 tausaga matuai leai ni o ta ivi, matua pala oti o ta ivi. For another, for the next 100 years. Ioe, koe molimau koe faailoga ai le isi 200 tausaga. Ioe. Ia, muliai atu lea ma lau tala i le vaega lena. Si au toeaina, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ou te fai atu lava ma le alofa tele ia te oe, tuu loa, tuu loa le lakapi a si o tatou atunuu, ma aua te toe alu i le palota a le atunuu. Aua te toe alu i le palota. Vai o upu lelei, o upu alofa ia upu fai atu. Ioe, vai foi lea ua malu lava lou leo le avatu e tuu loa. Alu e ave le tofi ia Lepa. E fau ma soloi tagata tapena foi e le Atua i totonu o lena itumalo. Ioe. Ae afai e avatu ae toe lafo mai e Lepa le ia ona faanoanoa lava lea ia Lepa po o fea o i ai le tofa ma le uta. O le uiga ua matua leai atoa ni aoga na aooga ai le tupulaga Lepa 3 ma le 4. Ioe. A o lau fautuaga lena, alu ese ma le lakapi a Samoa, alu e momoli le tofi ia Lepa. Ia ona e sau loa lea le, ioe, fai lelei se lua tala mamama, ma lua talatalanoa ma vaai, so you can both look at your grandkids while they're growing up. Yeah. Spend time, quality time with your grandkids and your mama, and your dear wife. Vai ese le manaia. Alu atu ai ma limogi lakou ia. O atu ai ma outou na le HRPP, sue faalelei se kou taitai. Ioe, sue faalelei se kou taitai. E vaivai foi polo o lena sui taitai i ai. Ioe. Sue faalelei se kou taitai na tou tau oo mai la, a le maua se kou taitai lelei. Ia na tou malilie lea, lea fai atu le pese, tou te le toe sogi, e fai o tou taitai, e toe fai lava se isi Vaega Faaupufai, au i le taitaiga o le Malo, a o outou, lea ua fai atu le tala. Seia vagana outou ala e sue saili lelei se taitai e alofa ia outou ma alofa i le Malo. Faatoa toe tau maua ai lea o se tou avanoa. Ia vaai la o fea la o i ai lau taufaaleaga o lea e avatu sao le upu lelei ia outou. A o le taimi nei, malilie. Malilie e le toe maua se tou avanoa, ua tapuni le pa sio ia te outou. Seia vagana, ua fai tausaga mea leaga na faia. Ioe, se manu e magoto ai le sa o Samoa. Ioe. Ia o lena. Ea, e sao ea pe sese nei tala e fai atu. Ah. E sao ea pe sese nei tala e fai atu. Ma outou ia tou te o, lea la ua toe fai atu ai i le mea lea, tatou mei ese mai le Manu Samoa. Ma outou ia tou te lagalaga ia le malolo ma le faamavae o le toeaina o le alii faipule o Falealupo. Aua tou te fia pupule, ma aua tou te omai faiga tala e faapea, ni tou tupe. Ni tou tupe e totogi ai, ioe, ona tou fai mai lea e unfair le le maloloina, ioe. Na e vai na e faafofoga mai Tuilaepa lele. Lele le falemai, lele i le vaalele i Niu Sila, taoto ai ma le fia masina. Fia masina na mai ai. Na tou lagalaga ni tala Tuilaepa, ave ia le tofi i se isi ua le maua lou malosi. Toe ngā mea na, lea e fai atu ai. O manatua foi outou se tasi o faipule a le HRPP lea na maliu talu ai mai Lefaga, Lefaga ea ma Faleaseela. Lea na ave faafua. O fia le umi o taoto lena faipule? Le a mea na tou le omai ma ni faaupuga faapena, malolo le faipule lea, se i, leaga o tupe a taxpayers ia e alu ai. Ae latou omai ma ia excuses e mafu faapea. Tuu le Malo, tuu tagata seia, seia valaau mai le Atua, ioe, ona tatou o lea e fai se tala. Ae le o le tatou taumafai e taupulepule tagata, o le, na alu, ioe, tele tupe a lea faipule na alu ai i le palota. Tele ana tupe na alu faaalu i le palota. Ioe. Fai lana tautoga. E le i i ai se tautoga pe faapea mai le alii na faatautoga le mea. Ia, o le faatautoga a faipule, o le, e i ai le taimi e 5 masina, 6 masina ae faatafa gasegase, ia sui valaau mai e sui. Sui. Leai ma ni mea faapena. Leai ma ni mea faapena, o i ai se tautoga, e leai foi se Tulafono o i ai i totonu. Ioe. Ae vaai lea faatoa tupu lava mea ia ina ua outou omai, e le a le mea tou te naunau i ai? Tou fai atu foi lea ia outou. O oukou le puga o mea leaga uma lea e tupu nei. Kou te sailiili masae, kau se umu. Ioe. Kou te saili o si mea, sia mea fai mea masae lea, o si mea. Pau lava le mea oukou le fai. Saili masae. Ioe. Kou te taumafai, a ua outou viga kou taumafai e, o a kou paupau e fai i le Tulafono lea e taumafai atu e toe faafoi. Na tou fai mai lea ma faipule na fai mai i luga, a mea na le tuua le Tulafono se i tau i ai se taeao o le Tulafono. A tuu i ni taeao o taea le mea. O a taeao kou taumafai i le Tulafono o fai kiga o mea, ai o mea ia e tau o agasala e fai ma le iloa. Kou te iloa e le sao le Tulafono kou te faia ae kou na fai atu lea o le Malo, sui le mea. Matou te tutu mai loa sui le mea lea. Aisea? Na iloa mai lava i le taimi na fatufatu ai le mea lea. Ioe. Na iloa mai lava i le taimi e fatufatu e sese le Tulafono. Ae fai lava. Ia ua ala. Ua ala. E le o le tuivalea le Atua. Vaai, na fai atu lava tala, matou te toe tutū mai loa, aveese. O sese la. Faafofoga le Atua soifua. Aisea? Se leaga ua fai ma le faafiapule mea a tatou. Fai ma le fiapule. Ni au mea. Ka igoigoe sole. Ioe. Kei ka lau alii ia. E oo foi la i le alii lea na interview ina au. Laki alo ka vaai ia outou. Se mea manu au, ioe. A mea na le o e fai ni tala ina ua sii mai Tuilaepa ma umi o saofai o fai ma tagata mai. Le a mea na le o e fai ni tala e Tuilaepa la e loe ave le, ioe, leaga o tupe a taxpayer lea e totogi ai oe. Ua ala. Latou omai nei e fafatu ni mea faapea, aisea? O le manatu o outou o le Malo vale, o le Malo lea e taumafai atu. Ioe. Tuu loa. Tuu loa. Lelei lava lea fai atu, ioe. Tuu ia. Tuu ia nā mea faavalevalea faapena. Aua le naunau le, aua le nautā, aua le naunau malo. Aua le naunau na o outou tou te iloa fai se malo. Aua tou te faapea na o outou e iloa, ia, a, lakapi, tilotilo la i lakapi o le atunuu lea e fai nei. Arm of the Parliament, Arm of the Parliament. Upu papalagi na na taua e le alii o Siuo lelei ia te au, ma taaalo faatasi, ma e malamalama lelei ia te au. E tasi lea sui, ou te le malamalama ai, o le taimi ua taumamao ma le latou vaega, o le taimi ua fai mai ua tatau ona te au i le mea lea e fai atu ai le Malo, o le taimi, pei se mea foi lele, pei se fee e felanulanuai. Ae manaia la le faasaoga, arm of the Parliament. E le, e le, e le faapea e te nofo loa e fai oe ma sui o le Palemene, ona outou take advantage ai laia lea i le atunuu atoa. Tou te le o atu e fai outou ma sui o le Palemene o le atunuu, tou omai ai lea ma le, la le arm of the Parliament. What do you mean by that? Fuafua tatau tala ma vaai tonu po o fea le mea tu ai, po o le Tusi Paia, po o le Palemene, po o le, po o le Ekalesia, po o le Palemene. Leaga se mea o se faifeau e taulagi o le faifeau i totonu o le, o le, o le Palemene. Ae latu faapea, e femoumouai upu ma tala, e femoumouai mafaufauga, e femoumouai, e tui i, tui o, le iloa po o fea mea tu ai. Might as well. Ioe. Remove yourself from the Parliament of Samoa. Na e te iloa lelei au. O lea foi e fai atu sao le tala. Leaga o le Palemene a le tatou atunuu. O le Palemene a le tatou atunuu. Samoa faafogafoga, a outou faalogologo lelei i le fono, tou te iloa lelei lava mea o lo o taumafai mai ai le Malo i le taimi nei, e saili fofo i mea na faaleagaina e tagata nei. E pau lava ia o a latou mea fai, ua matua blank lava le mafaufau. Pau lava lea o le mea o le sue, o le suesue o si tamai opu lava e momono ai le ulu i totonu ae taumafai e sasae ia maua se mea ia ofi le tino i totonu. Suesue masae solo. Ia leaga suesue masae se vai lakapi a le atunuu ua matua taea pilo ia tatou. Ua oti lava le lakapi a le atunuu ia outou. E ese lava le lanu moana o le au o le o le lanu a le atunuu. O le tou lava lanu, o le tou lava lanu, aua le faapipiia fua outou, e le na o outou Samoa. O le manu Samoa a Samoa, e pule lava le manu Samoa i lona lanu, o lana lanu. E mafai foi ona taupule le Samoa, lanu i le lanu mumu, aisea? Both colors are in a flag. Na i te tagavai lanu uma e lua. But ua filifilia e le lakapi a Samoa le lanu moana. Ae le faapea o le au a outou. E le se tou au. Ioe. Mea la ia le aualii lea, le arm of the parliament lea na taua e le sui lea. Lea ua taumafai e stretch mai le arm lea, ma fai ai mea e le tatau ona faia. E i ai la Tulafono e vevesi ai nei, 2020. Lea vai tiga na faamalamalama atu, e tatau foi i le Faamasinoga. A faapea ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga, e tatau leaga o le Faamasinoga o le vaega o le tafatolu o le Malo o Samoa. Ioe. A lea ua outou omai lava e vagevage le mea lea, o le a? Ia la vagevage mai le fepuleai. Tiga le fai atu o polokiki palapala na tou faia na oo mai ai fepuleai i le mea lea. Ae a na tou le faia polokiki leaga ma polokiki palapala ma le lea, e nofo ai o fepuleai i le a? Ina ua faamaonia lana solitulafono. Ioe. A na faamaonia le solitulafono i ina ma taai ai loa fala i ina, e leai se mea e oo mai i i le mea lea. E malamalama la le tatou atunuu. Ae tiga na fai atu le tala a le Faamasinoga ua faamaonia le solitulafono e tatau ona loka, ia fai atu le tala aua le loka a o lea o le a fai le mea lea ma le mea lea ma le mea lea. Ua a nei la? Le Palemene o Samoa na omai toe fai le fono, matamata uma mata o Samoa, ae fai le lafo e a? Toe faaaoga le tama lea. Ua a la Samoa? Pe ana le o lena, e le oo mai i i le faamasinoga lea, lea le faamasinoga lea na fai mai lea. Lea la la alu i ai le fia? 3/4 millions. 3/4 million. Le mea lea la fai i i le mea lea. Alu ai fua i sea? Ina ua outou faataga le faafitauli e tupu. Ua outou faataga Fepuleai ioe, e aveese mai ma le mea na faamaonia lana solitulafono. Tatau ona falepuipui. A o deals na tou faia, na mafua ai ona le falepuipui. Ua outou talitonu la i le leaga o le mea a le Palemene o Samoa na fai? Ioe. O lea ou te tautala atu i le mea leaga, lea ua tatou vaai uma lava ma tatou matamata i mea ia. Molimau uma Samoa i le solitulafono ua faamaonia. A lea foi e faafofoga mai le Tamaitai Palemia, o ia na faia le tala. A ta ta nei le ulu o le leoleo po ae oti, o le a le tala? Tatou uma ia i totonu o le fale lenei ma tusi lava faapea lona lima. O le a se tala a tatou? taitaie o le atunuu. O le a se tala a tatou? Lea na e tulai ia ma fai lau tala. Tuilaepa, e te silasila mai ea se mea valea le mea lea e tu atu? Ina ua e tetee, fiafia uma Samoa i lau tulai. Fiafia, sole, kau le lagi lou fiafia. Aisea? At least someone, somebody, e tu ae i luga ma tali i le toeaina lea. Aisea? Fua ao e le tamaloa lea le Palemene atoa o Samoa. Ua outou talitonu i le sao o le upu o le tagata faamaualuga e faatoilaloina. Ua outou tilotilo la outou i le sao o le upu o le tusi. E leaga le mea o le tagata faualuga, e faamaualuga, e paua le paua le aile, e le toe tu. O le pau a le tagata finau, o le pau e faatusa i le pau a le popouli. E pau ae toe tupu. O le pau le pau e matua pala le agafaia. O fua ia o le pala le agafaia, o le a? O le faaleaga solo o mea i totonu o le atunuu. Fafau atu lea mea, fafau atu lea mea, fafau atu lea mea. Ioe. But all in all, o le taunuu o le tama lea i le faamasinoga lea, Fepuleai, ma tupu ai le vevesi o le faamasinoga lea, ona ua oo mai i i le mea lea. Ina ua oo mai i e fai ma Pelesitene i le mea lea. Ae ana faagata ai i o i le taimi na ave ai le, ave i le faamasinoga ma fai lana solitulafono, e le toe oo mai i mea ia. Tuli ai i ina i le faamasinoga. Ae sao lava le tala a Fiame lea na fai. Matou te le i tulia, na tuli e le Tulafono. A o i la tatau ona i ai ma le mea e tau o le guilty conscience i le toeaina ma le HRPP, ina ua latou toe allow ina Fepuleai e oo mai i lana service. Ua na toe allow ina le mea lea. Ua latou toe allow ina le tama lea e fai ma Peresetene. Ioe. Ae ana faapea e nonofo ma respect le tali a le faamasinoga, ioe, Samoa, lelei lou faafofoga lelei mai ia te au. Lea ua avatua sao lava le tali sao o le mea lea. Allow e Tuilaepa ma le HRPP ia le tama lea e toe faaauau, tupu ai loa mea ia. O le 750,000 la lea po o le 3/4 miliona, e tatau ona fifi i luga o ai? O tagata na latou toe allow ina tagata lea, le tamaloa lea. O i e tatau ona gata ai ia Fepuleai. E le tatau ona toe avea, ua mafua ai. But that's 750,000, 100,000. O lea ou te fai atu, e togi i le vai. A faapea o lea ua toe fai mai le tala e toe faaopoopo i ai ma le, o lea ou te fai atu ia outou Samoa, that's $750,000 lea ua fai mai le faamasinoga e ave i le alii lea. Trust me, e togi i le moana. Ioe. E leai se manuia o lona aiga. Aisea? Leaga e pepelo le mafuaaga na maua ai le mea lea. O le a le uiga o lau tala pepelo? E le tatau ona alauina i le alu ese i le taimi na faamaonia ai lana solitulafono. E le tatau. E le tatau ona alauina le mea lea. Na allow loa i le tama lea, sa tatau ona falepuipui. Sa tatau ona falepuipui. Ae fai e misi lava ma le falepuipui ae se toe continue le Peresetene e fai ma Peresetene o le mea lea. O le uiga la lena o le sao o le tala lea. So le, a faapea e soona o atu le atunuu, se sala i lena. Ioe. E sala i lena, ioe, sata, ioe, soso atu Samoa. Leaga e le o nuu o vale, e le valea uma foi vale. Ioe. O lea matou te matamata uma atu lava. A lea na tou toe omai usuia le fono, faalogologo uma Samoa i le lafo faatu, leaga ingainga ai le toeaina o Ale, totonu o le Palemene. Lea foi la lau toe ingainga atu ai ma au ia. Aisea? Ke iloa lelei lava, 40 ma tupu o outou totonu o le HRPP. Ae toe mai faatu lea lafo faavalevalea faapea. Rehearse, rehearse a tou mea tou mai le faapea mai luga i. A le manatu o outou e valea Samoa. Po o a isi mau faamatalaga tou te faia, po o a isi mau tala tou te faia, e manino le vaai a Samoa. Seia vagana le Samoa e au ia te outou i mea, na maua atu sana mea aoga ia te outou. Pau lena o le ituaiga Samoa. A o le Samoa e iloa mulimuli faavalevalea ia outou, ia, lea ua fai atu le tala. Ioe. Tatou faigamalo, toe silasila i le point lea ua ou avatua. Le point lea ua ou avatua, ana faapea e fai le amiotonu, ia, o age foi laia fai mai o le amiotonu, e i ai ni tatou amiotonu? Ia o age la saili le amiotonu a le Atua. Tuu la i i le mea lea. Lea la lau talanoa atu ia outou, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le tatou Malo, o a fa outou ma le atunuu ma le HRPP pe ana faapea e taofi ai i ina le case lea, e uma i ina le case lea, faataunuu loa le solitulafono, ua faamaonia le solitulafono, ana faapea la e faauma i ina, e i ai se faamasinoga e fai i i? E le tele ni tala, e le maumau le tele fua o tala i mea ia. Aisea? Allow e tatou le mea lea e tupu. Allow e outou le mea lea e tupu. Le a mea na le finau oti ai nisi i le mea lea? E le tatau ona toe Peresetene, ua toto lima. E le tatau ona toe Peresetene, ua faamaonia le solitulafono. Ea. A saga fai i fea le valea o mea ia? A na faamuta i ina, i se vaai la le tele o le tupe lea ua avatu. 750,000. Quarter million. For one person only. Ae maua fua i luga o le mea lea. Maua fua i luga o le mea lea. Mai mau fua la taimi e falala solo i fua kala ma le seseu o le mea. Ioe. Ai a se isi se i taua ese mafaufau i le mea lea. Na omai a le faatu lenei lafo. O fea ni lafo e faatu e le Malo ae fai ina? A o tagata uma o tagata o le HRPP. Na o le toafa ni tagata sa ese ai. Faafefea na fai mea tau faavalea faapea? Kasi ka pese. Foi mai, faaauau le tatou. O atunuu uma o tufaasalalau I lenei vasa e tele ia auai mai latou O Saiga o Iapani atoa ma Nuumelei Ia auai ma Niukini i lou Malo lelei O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. Ia pule i Europa ma ona nuu tutai, atoa ma Amerika ina e pule ai. O Malo o Asia ia faatasi au mai i lou Malo alofa, le Malo e ola ai. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, Atoa ma Niu Silani ia au faatasi mai. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O tupu uma lava faipule ma Malo, ia latou omai uma e ifo ia te oe, ia latou faitaulaga ma faiao feau. O oe le tupu sili le pule faavavau. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. O le Malo, o le Malo, le Malo e mamalu, le Malo e filemu. Ia, o le siufofoga matagofie o le alii o Richard Parker. Ioe, manaia la upu si pese ia e tau calm down ai le mea. Ioe, pei e lea e aumai e le tatou IT nai pese ia. Ia, lelei lava si malosi ia, e fai ma faamanatu mai ia tatou. Ia, lena, se i tau, tau Ioe, ae a ta faapea, ta faapea atu foi sole, ia a faafefea foi sole. Ioe, ae o le mea e faaauau pea le tatou fagogo, lea la na leai se fono nei, leai se fono nei, pei o le fono ananafi. O le mea malie Samoa pe a e faalogologo ma le manino. Lea na tulai ia se tasi o Minisita ma tautino le mea o le a. Lea na lau mai lava ia suafa, suafa o faamasino o le atunuu. Na solitu ma tetee i le Tulafono lea. Lelei lava le tatou faalogologo manino, lelei foi le tatou talatalanoa i le mea lea. A o le mea malie, e saini mai le latou tama numera tasi. O ai le latou tama numera tasi? E alu alu lava sue i tua ia Patu, Patu Falefatu Sapolu. A lea e saini mai le tusi lea. Le gata i Patu, saini uma mai ai ma faamasino le Faamasinoga Maualuga o Samoa. E le gata foi lau faamasino, so le alavasega o loia, loia, top lawyers. E solitu, o le a le uiga o le upu e tetee i le mea lea. Ae fai ai i le maso. E fai ai i le maso. O lona uiga, ua sili atu lo latou iloa, le sili atu le malamalama o Tuilaepa ma lana vaega, nai lo Falefatu Sapolu ma le tagata tonu, o le latou matafaioi lea. Sili atu nai lo loia. Tusa o lou fai atu, soso ese. Soso ese kou te le iloa se mea. Tasi lea mea matuia Samoa. Ioe. Ua outou tilotilo la outou i, ae la saga mulimuli lava la nisi o followers. Le tu, vai, mea na tau o le fua ao e le tagata e toatasi o le lautelega o Samoa. E le o le mea na na fuli ai ioe, na fuli ai le Atua ma sui le mea lea. Leaga o lou le talitonuga, e le i suia e Fiame, e le i suia e Laauli, e le i suia e se isi, e le i suia e latou. O le latou galuega, faatino. Execute le plan. O le plan ai. Ioe, faafofoga le Atua le tagi tui a Samoa. Ioe. Sa ou tatalo foi au ia. Sa ou tatalo aisea? Lou ita ia mo le uiga fia pule o le tagata. Lou ita ia mo le uiga fia, fia sifi. Pei tau talatasi mai lea na fai atu loa e o au e faapea ma faapea. O i ina na liliu ai lota vaa sole. Ioe. Ia lea la e fai atu le Malo i le taimi nei, fai atu le Malo, se i tau, leaga na matou, matou foi se tagata le fiafia i le tou suiga mea na matou tutu faatasi ma faamasino o le atunuu ma loia sili o le atunuu, o le latou mea patino lea o mea tau Tulafono. E fai atu lava e topelau lava le faiga o tou mea. Na oo foi i le taimi na tusi ai le Tulafono na outou o e ave i le foi i le atunuu. Na topelau le tou... Ia lea la foi la faatoa manino le tou... Tusi tusi ua uma ona tusi le tou Tulafono i le faiga faalua faatoa tou o ave i le faiga faalua i tua i nuu ma afioaga. A o le faiga o le mea e muamua approach tagata. E muamua approach le atunuu. Consolidation, consolidate tagata. E muamua approach tagata. Then, tou omai laia lea faatoa tusi le tou Tulafono. A o a ni mea ua faapea ona fai? E muamua tusi Tulafono tou o lea fai tagata e lagolago mai le Tulafono. Ia se i faauta la i ai. Ia se i faauta la tatou Samoa. Kua i o ka le ofo ai nei ituaiga mea a. A o lenei lava e faapenei lava koe ma tatou followers. Tau tatala mai ma isi leitio ia matua le iloa se paupau. Ioe. Matua le iloa se mea. E gata lava latou i mea lea e o atu ai le latou vaega ia ma pepelo, pepelo, pepelo. E uma loa pepelo a le aualii ia pepelo ai laua, ia na pipi loa le onu. But Samoa, o lau point lava lea la avatu. Ma ou te talitonu, lea la toe faamatala atu, o lau point lava mo Samoa, lau faafofogaaga. Ana taofi i ia le Peresetene lea ina ua faamaonia lana solitulafono, e le tele nisi gaogaosa o le mataupu. E le toe talanoaina le le agavaa, e le toe talanoaina le 750,000, e le toe talanoaina le a ma le a ma le a ma le a ma le a. Pe ana taofi i le taimi na faamaonia ai le solitulafono. E sao le tala lea ou te talanoa atu ai Samoa. Ioe, o le faafitauli tele lena. Tatou te fiu e faamatala, ua allow e tatou le faafitauli. Ioe. Ua allow e tatou le faafitauli e tupu. Ioe. Te ofo pe faafefea ona tupu lea ituaiga mea. Ou te ofo pe faafefea ona faia lea ituaiga mea. O le a? O le tetee o tagata e ana e feagai tonu ma Tulafono a Samoa, tetee faamasinoga, tetee loia, ae faia i le maso le Tulafono. O le a le faafofoga a le tatou atunuu? E tuuaia pea la le leaga i le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. Faafetai i le faigamalo i le taimi nei, ua faia se ata faataitai i latou. O le manatu o le vaega ia sa nonofo mai i le Malo, na o i latou lava e popoto ma atamamai, pau ia o latou e mafai ona faia le Malo o Samoa. Ua aliali ai lo latou vale saupau i mea ia. Ioe. Tua aliali ai i i le mea, e fai ae fua le fonotaga a le atunuu la e fai le Palemene o Samoa. Lea ua manino oe Samoa, lau matamata totoa i le mea. Aisea? E le i sese le mea na taumafai ai le Malo fou e toe sosofa le mea lea. E omai fua la fai mai se i fai, a saga fai ai i fea le latou valea, lea ua iloa atu e le atunuu. Ioe. Solitu tagata e fai mai lava latou patu, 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 patu. A lea e manino, solitu patu, tetee patu i le solitulafono. E a? E sao pe sese? Ioe. Le gata la le vaega o le faamasinoga, ae tetee atu ai ma le vasega o loia, le ofisa o loia. A o lea e fai i le maso le mea. Faafefea Samoa le tatou atunuu? O ai la oe le lagolagoina Tuilaepa ma ana faiga faasausili ia e fai i le atunuu? O le a la le mea te oe lea e te faafogafoga mai, lea e te lagolago i le vaega lea, oe faalogologo mai i le mea lea ou te fai atu ai. Tetee uma i latou o i latou feagai ma mea tau Tulafono a Samoa, tetee. Uiga lena o le upu solitu. Latou te le lagolagoina, ae fai faamalosi lava. Ia. Aua la tou te toe fetagisi i le taimi o le fono. Ioe faapea allow le Tulafono se i maua sina tausaga e... Aua le toe fetagisi, aisea, e valea le tou mea na fai. E valea le tou mea na fai. Tou te fiu e sue ni tagata e fai mai e lagolagoina le mea lea. A lele le i atoa se nofoaiga, a lele ua aafia ai afioaga ia latou faamasinoga. Faafetai ua leai se ola e maumau. Tulou afioaga i Sagaga. Na e tou te silafia afioaga ia na vevesi nei i fanua ia. Ua a le mea na tau mai? O fea le mea e sau ai? Afia i Tulafono ia. Ioe. O fea la, e le o ni pine faamau ia ia outou manino ma malamalama ai. Soia le taumulimuli, pepelo taumulimuli tauaso. A faapea na guarantee e le itumalo lea sau loan, totogi le loan. Ioe. E aua le taumulimuli pepelo i mea ia. Tou omai lea, o outou isi tagata na e le i faigaluega, e le o palapala ai le tax a Samoa ma atunuu na e te nofo ai, aua le oso valea i luga o mea ia leaga e leai sau tax o totogia. E le i palapala api a Niu Sila, Amerika ma Australia i lou suafa, na o le kaa lava ma le tafao lau mea na e fai. Ioe. A e iloa e te le o pay tax i le atunuu na e i, shut up! Ioe. Aua le maumau ia savili. Sefe lelei le savili e faapa ai se faga po o le a se mea e fai ai. E aua le faamaumaua i taimi sese ma taimi, ioe. Ia, faafetai lava, faafetai lava i le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi lenei. Faafetai lava. Ioe. Faafetai lava i le faigamalo. Ae aua ne i galo, e i ai lape. E i ai mea e lapelapea ai le galue. Ioe. Aua ne i faataua lou finagalo e se isi tagata. Tumau lou faatuatua i mea ia. Tasi la ia pine ola, pine faamau o mea e afua ai ona vavao Samoa i mea ia. O le a? Tasi la lea mea. O le mea sili lea ona matautia, o le a? O le fai mai o i latou e faia Tulafono a Samoa, ae fai lava e tatou, ioe, i le pule ma le malosi. E tiga lava na tetee ma saini ma saini faamasino uma o Samoa. A, lea na faaalia ia. Tetee ma loia. O tagata sili atu lo latou iloa i mea tau Tulafono nai lo outou. Sili faaafe atu ai ia oe Tuilaepa. E gata oe i si au suetusi ma si au, a te oo mai loa i le Tulafono, leai e le oo i ai lou malosi. A o si ona pona lea o oe, e pei lava oe e sili atu lava lou iloa nai lo le faiaoga. E sili atu lou iloa nai lo le loia. Ioe. A e talanoa mai e sili atu oe i lo le doctor le le foi, le physician. Ioe. Pei na ave sau faafomai. E le iloga se mea e te talanoa mai, e sili, o uiga na o le tagata faasausili faamaualuga. Mai le te musu e te alu ese ma mea ia. Mea moni lava le fai atu. Ua e musu e te alu ese ma le lakapi a le atunuu. Ua e musu e te alu ese ma le Palemia o Samoa. Ioe. Ua e fiu e toe sue se faiga e te toe pai ai i luga. Mea mautinoa lava le mea lena. Tusa pe, pe te toatamai ia te au, pe tou te feitai uma le tou vaega ia te au. Ioe. Mataga tele ia ituaiga mea sole. Mataga tele ia ituaiga mea. Ia te ka faapea ka ika sole. Lea ko ke gofo ma taumafai e ua tou fai mai e 5 itumalo i Savaii, 5 itumalo i na faasavali ai nei le Tulafono ma tou fai mai o le topelau. Na na tou silasila i ai. Kumu oso haos mea na fai ai a. Ioe. Ua uma na ave le feau o itumalo ia faapea ma faapea tatou fetaui i le mea lea. Alu atu i ai, ioe. Uma le plan atoa. Alu atu foi la na faafefea na execute le plan. Execute well. Ioe. Manino ma malamalama le presentation, ioe, a le susuga Papalii John Taimalelagi. Manino lelei. E leai se mea tau faasese, leai se mea tau faavalea, e le pei la le tau faavalea a outou lea na tou o ai taamilo ai, ioe, ma topelau le mea lea. Ioe. Tou o ma le tou Tulafono ua uma ona tusi. Faafefea nei na fai atu i faiga faapea? Ou te ofo au i se tagata Samoa o i sona mafaufau na te toe lagolagoina i ituaiga tagata faapea ma ituaiga vaega faaupufai faapea. Ou te ofo au i tagata latou te toe o e lagolago mea ia. Ioe. Kuai o ka ofo aso le Samoa atamamai nei loa. A i ai foi ni mea e lapelapea ai le Malo fou, aua ne i alo le upu ma le tala. Le mea lena e tau o le tagata e alofa. Ae le o le natia o mea ioe i lalo i le ava fatafata ma le outou faalogo mai i lau polokalame. Leai. Ae le aveesea ai lou lagolagoina o le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. Ae a i ai ni mea faaletonu le vaai, talanoa sao. E faapena uiga o le matua alofa. Ioe. E le faaaloaloa upu ma tala. Ioe. Lena. Ua le ua Samoa faafogafoga, oe le te lagolago i le HRPP. O au lea tautala atu. Tasi ia vaega taua e ala ai ona ou tetee i le tou vaega, ma e ou te le lagolagoina le tou vaega. Aisea? Tiga na latou iloa e sese mea ia latou te faia, ae fai lava. Muamua o le mea sese na fai, faamaonia le solitulafono a Fepuleai Attila, ae o afa ai le mea ia oo lava i le Peresetene. Ua a mea ia e tutupu mai? Lea ua totogi e le Malo le 750,000, ou te le o iloa i le 50,000 lea na toe sau nei, faatonu ai le Malo ia ave i loia. Aisea ua tutupu ai mea ia? Ina ua outou finauina le toe faaaoga o le tagata lea. Ana solitulafono ma faamaonia, ave falepuipui, uma i ina. E le oo mai i i le mea lea. A ua allow foi e outou le mea e tupu. O le a la le mea ua allow? Allow, allow, o le a lenei mea lea ua i ai? Ia o lena. Lea ua toe vevesi ai nei mea. Lona lua o le mea ou te fai atu ai, o le tetee lea na tetee ai ia loia ma faamasino ae faia i le malosi le mea a tatou. Se i faauta la i ai. Lona tolu o mea, uma na tosi le Tulafono, ae o faataamilo nana solitua ma, e po o le a le mea na o e fai i tagata e omai e lagolago le Tulafono. Ua uma na tusi. A o le mea e tatau ona i ai, i so o se consolidation e fai, e o e consolidate muamua tagata, talanoa i tagata, po o le a se finagalo o Samoa, faatoa mai loa tusi le Tulafono according to that consolidation. Ea. Ea. Ioe. Ae tasi lea mea. Tasi lea mea taua. O lo o manino i totonu o Tulafono ma Tulafono Faavae a le atunuu. E tasi lava le individual right. Na o le aiatatau taitoatasi. Na o le individual right. Lea i totonu. A lea ua mogomogo, mogomogo, fai mai na keukeu, keukeu, keukeu lea. Tou tuua ia i totonu ia le mea o le communion rights. Po o ai a toatele. Se faauta. Mea faakomenisi mea ia. Faafetai a ua sui le Malo. Faafetai a ua sui le Malo. Ioe. Faafetai a ua sui le Malo. Aua o le mea moni lava Samoa, lea na tatou vaai ai lava ina ua comfortable, ua comfortable le tagata ia i lana leadership ma le, mai le ia te ia o le majority o faipule o le Palemene, o manatu loa le toeaina lea, oh, pei lava ua kominisi ia Kolea ma Saina. Ioe. E le taua se individual right. Leaga e faapena kominisi. Ioe. Faataua o lana fanau uma na te hold ina le power o mea tau tupe, finance a Samoa. Chief Audit, po o le Chief Auditor, son-in-law. CEO Finance, son. Ioe. O le lea sa fai ma Chief Attorney, Loia Sili, son-in-law. Tai isi tofiga a le Malo, fanau. Ia, silasila le faataamiloga o mea ia. Communist. Ae vaai foi le taimi, o le taimi lena o Tuilaepa, tele o taimi e tapue mai ata o Tuilaepa ma tagata maualuluga o Saina. E le o ituaiga Saina foi e pei o tagata e sau ai le faatonuga a Saina. Lea sa affiliate ma le toeaina lea. E le o Saina foi e regular Chinese. O i latou e holdinga le power. Ma aua ne i galo lava, o lea ou te pesepese atu ai ia outou. E le mafai ona ou alu ese ma le a? Ma le CCP. Ma le mea faakomunisi. Ma lana tapenaga lea e fai mo le 100 tausaga. E pesepese lava si au tala lea e fai atu, ae tou te suesue lava, ona outou iloa lea o le sao o lau tala lea e fai atu. A 100-year plan of China started from 1947 till 2047. E atoa i ai lana 100 tausaga. Ioe. Si au lava lea pesepese atu pea ia te oe Samoa. Ou te pesepese pea ma ou pesepese pea i le mea lea. Ioe. Seia vagana lava ua o tatou vaaia le tonu ma le faamaoni o mea ia. Ioe. Taua mai Samoa ua i ai le lamala. Ou te manatua Samoa i aso ia o le mea e soo ma le lamala o le oge. Ae o lo o lelei tapenaga a le Malo i le mea o le oo mai o le oge. Lea ua fai mai ua fai si umi o i ai le lamala i Samoa. O le lamala o le leai o se suavai timu. Leai se suavai timu. Ia pei o tala na lea na ou faalogologo nei i ai i le taeao. Ia e taumafai e logologo puialii ai le tatou atunuu. Ioe. A faapea o lena e te faafofoga mai Samoa, ia vaai po o a ni faiga e taumafai e ia mafai ona sola ese ai ma le vevela o le la, ia po o i ai ni paipa foi ia e tai solo i fanua e faaalu ai le vai ma mea faapena. Ia, e pei o nai vaega na e tau i ai lau talanoa i lenei afiafi. Ma le toa-15 o teine ia ua tauva i le Miss Samoa mo le masina o le Teuila. 15 teine toatele, toatele tamaitai o lenei tauvaga i lenei tausaga. Ia o se tauvaga sili foi la lea ona matagofie, toatele le au tauva. E i ai teine a matou nei i Amerika, o le teine e alu atu i Hawaii, o le teine e lae i Ausetalia, o le teine e lae i Niu Sila, ia ma nai tamaitai tauva i totonu o Samoa lava ia. E i ai le talitonuga Samoa, e i ai si vaega mulimuli lava lea o lau tautuaina o lau faafofogaaga. O lou soifua ma lou ola i aso uma. Afai o oe o se tagata e i ai se tagata o fai ma ou fili, ioe, ia e manatua, e le mafai ona fai le tagata e te le masani ai ma ou fili. E le mafai ona te au sau sau Toma, ioe, sau Toma, ita foi ia te oe, ae e le masani Toma ia te oe. Pe sau foi Sieni, ita foi ia te oe, e le masani Sieni ia te oe. Ioe. O le mea sili lava ia ona tatou vaavaai totoa i ai. Ioe. O le tagata e autafa lava. Ioe. O tagata e, o, e, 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 o le tagata na outou galulue faatasi. O tagata na, o tagata na e toe elia lou pu. Ioe, o tagata na latou te, e oo foi i mea nei o aiga. E oo foi i mea nei o aiga. Tasi na tagata, la, aisea, leaga foi latou te malamalama lelei ia te oe. E le popole i lona tausoga, tino, aano, pe a oo ina, pe a oo ina suamalie le faaleaga a isi tagata. Tasi lea mea matautia mo le mea o le contaminate. O le contaminate e le isi tagata o le mafaufau o le isi tagata. Ioe. O le alu atu o le isi tagata e tiga, ioe, e te alu ave faaleaga, e te matua e nofo attack le isi tagata. Ia iloa le tagata lea, le mea lea e te le fiafia ai. Without knowing o ai tonu le mata o le afi o le tagata lea po o oe. Why don't you think of yourself? Ioe. E faapena le uiga lena o le olaga lea tatou te ola ai. Le isi mea, ioe, e malilie, but in-laws, a e alu e fai lau survey, tasi na tagata e faaeteete i ai. In-laws. Ioe. O tatou aiga, o tatou tausoga, uncles, aunts, e i ai isi aunties e matua liliu lava, matua pei e le sona toto tino ma ano, lona niece, lona nephew, lona tausoga. E faapea i se a? Ioe. E faapea i se a? e faapena ina ua e le vaai ifo oe ia te oe. Examine your person first. Silasila totoa oe ia te oe. O mea nei o faalapotopotoga, o mea nei o aulotu, o mea nei, leai ma se aoga e fai ni aulotu, ae felamatai faapena tagata. Ioe. A le aoga lea o le platform lea ou te talanoa atu ai. O le mafuaaga e tasi lava le mafuaaga e ala ai ona tatou i mea o lotu. Tatou o e taumafai e build le soifua ma le ola faaleagaga o le tagata. Tatou te le o e matau le mea na fai e le isi ma le isi ma le isi ma le isi. O ai na faia i, o ai na faia i, o ai na faia i. Po o ai e tele na mea, o ai e tele na mea na fai i le mea lea, na fai i le mea lea. Tasi lava le mea tatou te o i ai, o pogi tagata uma ina ia mafai ona ola le agaga o le tagata. Le uiga lena o le mea o le lotu. Ioe. Ae le o le solomua i nei mea o lotu. Na ona o ma ofu papae i le falesa, ae le faapena. Ioe. A tau tatala mai nei faapena. Ioe. Lea ua tatou vaaia, lea ua tatou vaaia i totonu, ioe, o le, o le, o totonu o mea o lo o finauina ai ma lipoi ai upu o le tatou atunuu. Ioe. Le uiga tonu lena o lau talanoa. O lea ou te talanoa atu faale-mafaufau ia te oe, le atunuu e. Ia o lena. Tā tatou pese lea. Ia, liu mai ia faaauau le tatou polokalame. O aso uma. Siufoga matagofie Tiamaa, tamaiti o le Tiamaa mai Toamua, ia lea pei ona outou faafogafoga mai i ai i lenei vaega o le afiafi ma le tatou auaunaga ia te oe Samoa. Lea mafai sina pese a o le gata o se pese aua lau faafofogaaga, ia se pese foi se i tau faanofonofo lemu ai foi ia lenei itulagi. Life insurance, pei ona ou fai atu le tatou atunuu e aoga tele le fai o le life insurance. Ioe, ua tatou, ua ese foi lenei vaitau tatou i ai. Ua tatou i le vaitau foi lele le tatou te le ola ae tatou faamoemoe i a tatou fanau e faia toe taimi o tatou. E tausi e tatou e tatou fanau. A o le faamoemoe o le toe alu o le tupe e tapena ai le faleoti, o le pusaoti, ia o le foi o le fanua oti, e fafaga ai tagata e o atu i le maliu, ia e fai ai lafo faifeau. Ia atua ea le mea lena, e tigaina lava fanau, ioe, ma aiga potopoto. Peitai, o le faleaoga fou lea mo tatou. A o e soifua ma e ola, fai lou life insurance. Ioe, aua aisea, e toe oo lava i a tatou fanau. Aua e le faapea e oti ita ma toe alu toe sau lea toe fai lata. E tatou te feoti ae ave ia i latou o lo o mauaina ia fesoasoani ia, e latou te e o e feagai ma le aumaiga o le tupe i tua. Mai lea o le tupe lea, faaaoga uma e tatou fanau i expenses uma o le maliu, but e mautinoa, o le tele o le tupe totoe, e toe faaaoga e latou. A o i ai foi si tina po o si tama, pau lava le tala a le toeaina ma le loomatua, ia, pau lava le mea vaai faalelei sau meaai, ae faaaoga e outou na tupe. Ia vaai. Toe faaaoga uma, lelei la le oti o le tagata alu, a lea e fai e ia lona aso, toe ave ai lana meaalofa i lana fanau. Ioe. A o le tatou feoti la lea tatou matutua, aitalafu ai tatou fanau, toe aitalafu ai ma aiga potopoto. Ia, e le tou tuluma la si mea lena ae go backwards. First Financial Security, o le company insurance o lo o feagai, o le manaia ia o le a foi, o le vaega lea o le polokalame lea. O le latou product, e le common le product a le company lea. O le vaega ua taua o le IUL, po o le Index Universal Life. E mafai ona tatou faaaogaina a o e soifua ma ou ola pea, lea e i ai le mea tau o le living benefits, meaning e mafai ona tatou aumaia le tupe ma faaaoga e aunoa ma sona toe totogia. E faapena foi la pe a faapea mo mea tau cash value, mafai foi ona e apaapa i le itu lena. Ae i ai le mea malie o le vaega lea, ae lelei pea lou valaau ia i laua o feagai. E mafai ona e tago fai life insurance of grandchildren until they get to the point e mafai ai na take over loa e latou le latou life insurance. Ma, ioe, ae mafai foi la na e, pei o le tala lea ou te fai atu, e mafai foi na e nonoina le tupe. Mai pe a faapea o oe na e i ai policies a tamaiti, faatoa tuu atu lava i au grandkids ia latou policies pe a oo i le taimi ua e manatu ua tatau ona transfer. E faamalamalama atili atu e i laua, valaau ane i le telefoni o le alii o le tofa ia Mataafa, Mataafa Ratami Fatilua, o le telefoni 971 303 4732. Toe faafofoga mai, 971 303 4732. Ia, pe valaau ane foi i le telefoni 503 328 4649, fesili mo lona faletua le tamaitai o Sherry Fatilua i le telefoni pei ona ou faailoa atu, ioe, 503 328 4649. Ia, o le faletaavale ua taua o le Performance Auto Sales. Faletaavale lea, they only carry the used vehicles, used cars. O le faletaavale e i le aai o Whittier. O i ina o lo o i ai i le aai o le State o California. Ia, valaau ane, o le vaega lea a e iloa o lelei ou credits, faletaavale lea mo oe. A e iloa foi e matua leai leai lava ni ou credits, o le faletaavale lea mo oe. Te alu e build ai ou credits, good quality ia taavale, ia ona fai lea o se tou fesootaiga, valaau ane i le telefoni o le ofisa 562 695 6900. 562 695 6900. Faapena foi la le asia, o le asia o le vai e le toe tau faamatalaina lona aoga. O lo o taua tele, taua tele foi mo au ma lou ola, ia ma tulaga e fesoasoani tele foi le asia ia i latou e fai atu a latou physicals agai i le FFS po o le First Financial Security, ioe, Security, ae le pasia, e te tua lava la i le asia for 3, 2, 3 months. E te inu ai le asia, ona e toe alu lea fai lau physical e te alu atu ua faamanuiaina. Ia, valaau mai i le 562 370 0062. Fesili ia mo le tamaitai po o le tina ia Soli Ulale ia i le telefoni lena pei ona ou tauina atu, ia pe a manao e oka sau vai, ia pe manao foi if you want to become a member, ia valaau mai i le 562 370 0062. Ne i galo le weekend nei, o le a lagomau ai ia ma toe sauniga o le afioga i le tiakono o lenei pulega, ia po o le afioga ia Muliagatele, Muliagatele Tiasa Sione Levao. Ia, o lea lava ou te faalauina atu suafa lea ou te vaai atu i ai, ia, ina ne i fesiligia mai au e se tasi. Ou te le, pei o suafa lea ou te vaai atu i luga o le pepa lea ou te faitauina atu, ia o suafa na o lo o aumai ai. Muliagatele Tiasa Sione Levao. O le aso Faraile le Family Service, le aso Toonai ia le lotu tele, ia ma lagomau ai loa ma avatu ai loa i lona oliolisaga tumau, ia ma faataunuu ai loa ia toe vaega o le sauniga a le aiga, ia ma le auvalaaulia, aemaise foi le Ekalesia. Ia, faamaise atu foi le Atua i le aiga faavauvau. Ia, ua manatu Samoa, e ia, o le a avatu pea ia. Mo i tatou uma ia e fesili mai ia te au faamolemole, faamolemole, ioe, e le o toe ia te au, ou te le o toe i ai i totonu o le tatou tapenaga. Ae e tapena le matou meaalofa, e le matou te le o ese ma le FAST, ae ua o ese mai ia le Atoa o Samoa ma tapenaga, ioe, na tuufaatasi ai ia ma le FAST supporters. O latou tonu la na, faamolemole ia i latou valaau ane ia le alii o Soifuaina, Setu Suasua, ia o ia lena o lo o tapenaina ia le taunuu mai. I nei California lava ia, a o isi pei o Utah, ia o Alaska, ma ia o na ua i luga o le ea latou faasalalauga e valaau ane pea i ai, ia ma Seattle. Tatou i California, ia e le o, ou te le o matua ou le manino, ou te le o malamalama foi ia po o ai e omai. Pau lava le mea, e o i ai le matou asosi a le Atoa o Samoa e ave se matou meaalofa. Po o fea lava e nonofo ai, ia pe nonofo i le hotel, ia po o fea le mea e i ai, ia e matou te oo i ai e ave i ai se matou meaalofa. Aua ne i galo, o le aso 2 o Tesema, ia o le matou sailiga lena a le Atoa o Samoa. Oi, sorry, o le aso 2 o Novema. A faia le point after i Santa Ana, na o le a faatinoina ai le matou ia le matou, o lea e tau mafaufau se isi a matou sailiga i luma mai. If not, ia tatou feiloai i le aso 2 o Novema i le point after 2 i le aai o Santa Ana i le aso 2 o Novema e tau saili ai ia sa matou meaalofa e ave i le aumalaga. Ia aua ne i galo, o le aumalaga e omai e le gata i le faailogaina o le aso fanau, ia a o le auga autu lava, o se seleni, o se tupe ia faatinoina ai ia le maota, ia po o le fale mea patino lava i le Vaega Faaupufai. Manatua foi, ia o le maota lava o si alii Taitaifono ia Laauli, ia pei o i ina o lo o faatino mai ai le tatou Vaega Faaupufai mai lona amataga, ia seia oo mai lava i le taimi nei. Ua manatu ai ua manatu i latou ia oo atu i le isi paeaiga, ia ua faia a latou fonotaga i totonu o se maota lava e faasino i le tatou Vaega Faaupufai. Ia manatu o le tasi lena mea taua mo lou silafia Samoa, ina ia fai ona taunuu mai i latou, ia aua ne i tuua lau lagolago, ioe, vaai po o fea mea na e fai ai, tatou te o uma i ai, ia e lagolago i latou o lo o tapenaina. Ia, faalogo mai foi o tatou i Alaska ma Utah ma ioe, ia, vaai o lena e agai atu i ina le faigamalaga, se i ou toe fesili, o outou ia fesili mai, ae pei uma lava e le sau le tatou Tamaitai Palemia. Uma lava e le oo mai i inei i Amerika. Ae se i pei ona ou fai atu, se i ou toe fesili pea ia latou o lo o feagai ma lea sauniga, tapenaga, ia ona toe faailoa atu lea, leaga e toatele lava i latou ia e fesili mai ia te au faamolemole. Ia, pei e faaiu atu faapena. I le male nei, ia, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le mamalu o lau Kapeneta, lau Afioga i le Palemia, ia, malo lava le folau manuia, malo. O le a ta atu le tatou pese lea, ia ona foi mai loa lea, ia ou avatu le vaega mulimuli o lau polokalame, ia ma faatofa atu ai. Usi mai lau faafofoga. Peleea te fai so o se mea A taga nofo e te milionea O te whaia o matawhea O te alofa ia te oe whavavau Pe a e tangi te solo i o mata Pe a e ita te whaangafanafana A e tavali te teu i o ala Nei tu ia lou vai se maa E te sila valuta alunga Luta ia afu ia so uma E te taoto i lou tauau Na oe mau e whaavavau Ansa whailene So malie a e tofo e ona Ei o se vai Vai atu maunga E te inu ai ia so uma E te sila valuta alunga Luta ia afu ia so uma E te taoto i lou tauau Na oe mau e whaavavau E te sila valuta alunga Luta ia afu ia so uma E te taoto i lou tauau Na oe mau e whaavavau Na oe mau e whaavavau Na oe mau. Ia, le alii o Faipaua Iakopo, ma lana pese fou lena tuu maia lou lima i lou tauau. Ah. Ia, ou te manatu Samoa o le a ou te le i tuua le tatou nofoa faasalalau nei. Ia, na ona ou te faamalulu atu ma asuasu atu vai puega, vai malu puega i lou finagalo. Afai ua sipa le lamaga, ia, ma sopoutu, se upu a o se tala. Ou te faamalulu atu Samoa i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga. Ae ua ou manatu o le a seu fanua ia le auaunaga o lenei afiafi. Finagalo malie foi le taliuta, ioe, pe a le ae ia ma se gapia le tatou auaunaga o lenei afiafi. Ae i ai le talitonuga, ia i ai se aoga o nei auaunaga ma nei polokalame mo lou nofo malamalama, mo lou soifua, maua se faleaoga ia i lou soifua ma lou ola, tatou uma lava. Ia, o le tatalo a la outou auauna, ia toe aumai toe saumalama, tatou toe feiloai i le aso a taeao. Ioe, o le a taumafai lava ia e faaauau le tautua ina ia laugatasia i tatou faaifoi o la matou taumafai atu, ia a o oe foi i au comments e te aumai ai se faleaoga lelei mo au. Ae mo le taimi nei, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ou te talitonu o lena e te feagai ma faigamalaga, maua lou malosi. E avatu foi le faalototele i le Afioga i le Sui Palemia o lo o nofo mai i le foe, ia aemaise foi le mamalu o le Kapeneta, le Palemene o Samoa, i le Taitaifono, i le Taitaifono ma le Sui Taitaifono o le Vaega Faaupufai, tainane foi ia le mamalu o le Palemene i le Fofoga Fetalai ma lona Sui Fofoga Fetalai. Tainane foi le Itu Agai, ia, i le Taitai ma lona Sui Taitai, ia ma sui usufono uma o lena Itu Agai, ioe, agai faalelei ma agai ma le amiotonu ia si a tatou faigamalo. Ia, o le tatalo, ia manuia tele oe Samoa. Alofa tele atu Samoa le atunuu pele i lau faafofogaaga i lenei afiafi. Tatou toe feiloai i le aso a taeao. Soifua ma ia manuia.